Senza problema Avvio La registrazione 12 40 Papparappara Sono fischi e cari Signori Hola Ecco l'hai provato il nuovo aggiornamento? Eh sì Ti gradisce? Mi gradisce assai Signor Ciccio perché A parte che l'ho presa Da 2008 e vabbè Però comunque Quella non so se hai visto l'ultima tuta Cioè una delle ultime Quella nera è bellissima Come si chiama? Viaggiatore oscuro è stupenda Sì è vero Mi preferisco New River Eh e anche l'ultima Il mio editore non è brutta New River Dove essere sincero Il mio editore New River Vabbè El Dragon Prima sponsor di questa sera Ho messo un obiettivo altissimo Non so se lo raggiungeremo mai Credo proprio di no Ma Va bene così Bella bella Buonasera Buonasera Tra l'altro ringrazio anche Chris Stian Che ha fatto la Spon No la chat La super chat Ha fatto la super chat Oggi mi sento più di un'esplosione nucleare in chat Non so voi Ma io più di una ne sento oggi Addirittura più di una Più di una Non so perché Ma oggi sento una serata un po' carica E poi un'altra cosa È bello perché Puoi cambiare le cose Delle skin No lascialo fare Lascialo fare Lascialo fare Dimmi dimmi No nel senso Puoi aggiungere le cose alle skin Cioè Lo so L'ho fatto il video Che tra l'altro non mi aspettavo quella roba là Se devo essere sincero Non me l'aspettavo L'aspettavo È stato Piacevole È stato piacevole È stato molto molto piacevole T-Max Grazie mille per la sponsor Restiamo a due A voglia a te a sponsor stasera Prima che Montacci vostra Vedete che compro tutto quanto Invece ho messo l'obiettivo impossibile da raggiungere 150 Sì Sì Perché sappiamo Che ci si può arrivare L'abbiamo visto l'altra live Con 110 Visto che qua La roba da scioppa Ce n'è tanta Paparaparara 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 Paparapara La grafica soprattutto È molto bella adesso Ma io non ho capito Ma mio fratello sta ancora in live Sì Massimo Piani Bella bro E siamo a tre Io vado di là Ammazzo mio fratello Portacci sua Come in live Però è di un po' troppo forte Che non può giocare di più Paraparaparapapararara Paparaparara Tantarararara Tantarararara Ragazzi io dovrei andare a ammazzo a mio fratello Fammi vedere se sta ancora Io non vedo l'ora Così Ma cosa? Ah ok Jacopo Bella ciccio Non ti posso donare di più Perché mia mamma non vuole ti aspetto E ancora un bacio Dai zi Patrizia vedi se quel testa di cazzo De mio fratello Sta ancora in live E gli dici che è in testa di cazzo Testa di cazzo Ma sei ancora in live Dato che c'è OBS Che mi segna Rosso arancione Sto testa di cazzo Bella bella Ragazzi mille Jacopo Ciapposci Teraf03 Grazie mille Quindi siamo già a tre sponsor Vediamo un po' Sa ci c'è perché me la sono Mangiata Eh? Mortacci sua Sono bufo Patrizia senti Dovessi buttare sto latte Che sta qua penso Da almeno cinque ore Quindi È diventata ricottella Che piaceva già a Alex Allora dai direi che Se l'ha scolmato i piedi Grazie Che falle questa cosa Oddio Oh Darktia27 Benvenuto bro E ti aggiudichi La lavagnetta Darktia Nabogamer Attenzione Quattro sponsor Darktia Dai non ti manco Fa un switch Da videocamera Dai Perché dovrei Fa un switch Certo Da videocamera Ma già siamo 17 mila persone Nabogamer l'ho salutato Ragazzi ma tra l'altro No tanto tra poco iniziamo Avete visto Già se l'hai vista La mia maglietta Lo sai che tu lo stavo per chiedermi Già se l'hai vista La mia maglietta Già Bellissima Spero che te lo stavo chiedendo Eh ma Dragon Ball È bellissima Eh che roba Che poi ti faccio vedere un'altra Poi prendere quella dell'ultraestinto Tra poco Fa me la vede tu Mirko Qualcuno tuo caccio fuori Eccolo Ti faccio vedere E' troppo grosso Eh non c'entra Tommaso grazie mille Ciao bello Guarda questa Bella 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 Molto molto fighe si E' già Comunque già 4 sponsor non è male Non so se dopo arriveremo Se stasera siete belli i fumentini Comunque vi ho detto Darktia si è preso la lavagnetta Con 20 euro stasera Tra l'altro io sto aspettando Il mio fratello si toglie dal cazzo E poi possiamo iniziare Ma con questa fila Tu attivi l'ultra istinto Prima E' una cosa un po' particolare Alex tu che non segui l'anime Non sai cosa succede con l'ultra istinto Quindi zitto Ma in realtà Sono rimasto Pietro Pietro? Pietro dov'è? Indietro Ma che cazzo dici? Tornato indietro Ma non ci credo Allora leggo delle donazioni Gianni Russo Sei il numero uno su fortuna Te miro E Saitama Grazie mille E ti sfidano Ah in LF Non conosco Ragneri Ciao ciccio Cortesemente Questi sono il mio amico Si chiama caro tonus Purtroppo è da novembre Che ha un brutto male Non è in grado di seguirti spesso Ma penso Il tuo saluto Vi farebbe piacere Ciao bro Ettore Grazie mille E Black129 Diventa sponsor Quindi 5 sponsor Pure donazione Deniz Grazie mille Tranquillo Ettore Tararara Tataratarara Pava Pava Santix 3 euro Grazie mille Allora Darktia Bella C Grazie mille 20 euro E Mi masturbo Oh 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 Attenzione Darktia 50 Io l'ho detto che stasera Darktia 27 Altre 50 euro Attenzione E fa fare i selfie A Leonida Attenzione Stasera È particolare Deniz Ciao ci Mi consoli Mi sei rotta la PS4 Ma dai Ma basti Ma Poi si ripara Santix Bella ciccio Se mi vieni su Fartan Un giorno vorrei giocare con te Chi lo sa Magari Intanto ho fatto una puzzetta Ve lo dico Perché vi voglio tenere Aggiornati Tutto qua Poi Darktia 27 Obiettivo della settimana Terzo in top Donator Dici Guarda che occhio Che hanno donato parecchio Quindi Ma se puzza Vado Apri la finestra Apri Vado A A Meno male che stai solo In ca Cosa In ca In ca Meno male che stai solo In dove In camera In camera In camera Ok In camera Lo pago con gli sponsor Se sarà tolto dal cazzo Raga se è tolto dal cazzo Raga se è tolto dal cazzo Raga che devo vedere Se non si toglie dal cazzo Raga Se non si toglie dal cazzo No sono contento che Eh L'ho sentito Sto barbone Senza se è tolto dal cazzo Guarda Che devo fare Vi rendete conto No è ancora in live Vi rendete conto Oh spasti Ti ricordi di me Del cognome Particula De Falco Gamer Particula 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 No Sono sincero Amico mio Non mi ricordo Se no Daniel Turrisi Ciao ciccio Ci vediamo domenica Alla Dai Sì Ti aspetto Ti aspetto Tra l'altro Sì siamo già 21.000 Se lasciate like Grazie mille Ma io non l'ho lasciato Ho lasciato like Ecco Mirko Io sì Io sì Io non l'avevo lasciato Io me l'ho messo E guarda che Scaru Chi è che è lo sponsor Che me l'ha chiesto Aspetta È il Dragon Guarda che Sulla scheda community C'è un video Dedicato a voi sponsor Dove vi faccio Una proposta indecente Cioè io la metto La roba Se poi voi non La guardate Non è un problema Mio eh Sì ho messo 70 perché Dark Tia In totale Ha donato 70 euro Biagio Cozzi Solito caffettino Buonasera Buonasera zì Benvenuto Dr. Mike Sto aprendo fortnite Io ho il timore Che lagga Comunque ragazzi Se metto fortnite Adesso lagga Io vi giuro Ma scusi Quando sta streamando Ma non importa Anche se sta streamando A 9 Comunque la connessione Non ce la fa Perché con 20 di app 4 glieli devi lasciare Per il game Non ce la facciamo È impossibile Io streamo a 12 Dei andare a giocare a carcetto Andassi a fanculo A giocare a carcetto Nel senso Bravo Voglio staccare il cavo Vai In live è super però Ah perché mi troppa Sono sicuro Che mi troppi i frame Sicuro Quanto cazzo vi pare Mi troppi i frame Allora aspetta che finisce La live E vabbè Manca poco Sì vabbè ho capito Non è che posso stare Ma se Se lo sa Che Mircon Gisera Fa le 20 e me E 30 Quindi Non dico Ma meno un po' D'attenzione Dici ragazzi Devo staccare Ok Ero giunto il livello 38 Gli oggetti sono stati sbloccati Ok grazie mille Perfetto In vita nel gruppo In vita nel gruppo E In vita No Dove sei Jure? In vita nel gruppo Guarda Dove sei sincero Questa qua Vabbè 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 Dark Shadow 44 Grazie mille Thank you so much C'avete tutti Che zainetti C'avete Quello nero Di San Valentino Ok Che c'è? Quello nero? Yes Vabbè Quindi facciamo il team spaziale Eh sì Un chettino Eh Team spaziale Vedete ragazzi E per quello che vi dico qua C'è il pass battaglia Da shoppare tutto Se arriviamo detto A 150 sponsor Allora ok Se no Ce lo giochiamo Non è un problema Io appunto ho messo Un obiettivo Molto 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 alto Molto molto Ma tanto è bello questo ragazzi Fiaccio che lo scuro È bellissimo Fiaccio che lo scuro È bellissimo Guarda pure sto piccone Che figata Lei è figa Attenzione Dark Tia 5 Marra madonna Dark Tia E niente Dark Tia Dark Tia Ok Andrea Monaco Ciao ciccio Sei un figo Sei troppo forte È forte Continuo così Mi saluti per favore Bella Andrea Dark Tia Ti vado ad aggiungere Altri 50 euro Porca puttana Dark Tia Io ti ho detto Che stasera Era E Dark Tia Sta a 120 euro Di donazioni Stasera Che poi tra l'altro Dark Tia Perché a te ti piace Fa più donazioni Perché se ne facevi Una singola Quella che ne so Da 120 Partiva all'atomica Poi io lo dico C'è un'altra Gif Più avanti Però è un po' Più avanti 500 Ciao ciccio Sei un figo No E sei troppo forte A forte Tengono così Mi saluti per favore Bella Andrea No dai Vi dico Sta a 250 Però Era per dire Era per dire Purtroppo Dark Tia Mi sa che stasera Non c'è Sabri Sarker Tutte ste persone qua Perché Ti è stato un po' De culo Secondo me Giuseppe Morello Bella Eccolo qua Nuo sponsor Papparaparara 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 Papparapara Bella Andrea Monaco Papparaparara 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 E io mi dite una cosa no Perché In America Ci stanno gli streamer stranieri Che fanno i rush Che donano 30.000 dollari 40.000 dollari E qua No no ma Oddio Qua Sì ma Riricchi Non guardano YouTube Ma quelli ricchi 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 Capito E dici Papi questa sera Mi guardo Cisciogamer89 Portami una puttana E una pizza Per dire no E la tua carta di credito Dacciato Tirami una schere Schere E Dici Ma Puttana e Cisciogamer89 E poi con la carta d'oro Quella là Ma il ciccio ti è Beccati questi 100.000 euro Poraccio E io sto qui Che zumpo Me spoglio Faccio No niente No ma grazie mille ragazzi Io Perché esagero Però Fuori succede Fuori succede Però Ma io l'ho detto Varci a fare Io sto sempre a aspettarci a fare Io sto sempre qua Che a aspettarci a fare Arriva Un milione d'euro BAM Vai Mirko Divenderemo mondiali Dai su Vai Vai Due tre secondi Quanto manca Due tre secondi Mo startiamo ragazzi Sto aspettando che Joker finisce Quindi stiamo aspettando Intanto Chiacchieriamo Facciamo No ma lo so Alberto Anche io Dobby hanno donato Non mi ricordo quanto Se mille e cinque Eccetera Eccetera No no ma Io per esempio Ti dico Per esempio Darktia È uno di quelli Che dona parecchio Per esempio Ah tra l'altro ragazzi Ve lo ripeto Anche se so che Già lo avete tutti I Fortnite Se volete In descrizione C'è il link Per scaricare Fortnite Oltre per fare Le donazioni Eccetera Eccetera Andrea Monaco Ci può salutare Davide Rudoni Per favore Bella Se Se Moderatore Mi spammate Qualche Qualche Linketto Ve lo mettono pure I moderatori Se vi vate a scaricarlo Là vi dico Guadagno 35 centesimi A download Però intero Con la registrazione Però se già Ce l'avete Tranquilli E' un mini E' un piccolo Approccio Cioè Stiamo tentando Di approcciarci A Epic Games Cioè almeno Ci stiamo tentando Con tutte le forze Luke S60 Bella ciccio Bella zi Cioè raga Ma sapete che figa Da avere un piccone Nostro su sto gioco Cioè Anche una tuta Soltando con il pacuro Dietro Raga Sarebbe qualcosa di Oh ma raga Ma adesso non è cattiveria Ma delle volte Noi facciamo più Visitatori in contemporanea Di ninja Cioè capita Capita 44 45 47 mila Adesso siamo quasi 30 mila Raga Raga 30 mila Cioè Che cazzo Devo parlare Raga Siamo una cifra Raga Siamo una cifra Ok Che vi dico Stasera Allunghiamo una mezzoretta La live Perché stiamo ritardando Un po' Andiamo fino alle 11 Farà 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 0-3 1 euro Bella zi E si che Come funziona Mi Non la fai Sabato e domenica La live Che rivela il sabato 25 25 non ci stai Io il 25 Non ci sto Ma non ci sto Io la sera torno Cioè Non so che ora Ma sicuramente Domenica magari salta Magari domenica salta Però Poi dipende da te E la mala 0-5 31 9 5 euro Grazie mille Quando si gira Dice Power Ranger Raff Raff 3-1 Dice Perché non c'è le tette Ciccio Allora Raff Mi Ti voglio Dissentire Io le tette Da ex Obeso Ce le ho Quindi Se Davide Croletto Bella Bella Davide Grazie mille Per la super chat Bella Maestosa Attenzione Darktia Che qua Sento Puzza Di Francesco Severino Ciao ciccio Sei fortissimo Su fortnite Vai Grazie mille Sto aspettando Che ritorna bene La connessione Dicevo Le tette Da ex Obeso In realtà Ce l'ho Certo Mi dovrei mettere Un push up Samuele Barbieri Bella Grazie mille Mi sono immaginato La scena Ti prego Bella Frasmat Bella Cioè Prima Prima avevo più tette Adesso ne ho Molte di meno Però diciamo Che sono un po' pelose Capisco Però Ma cacciato fuori dalla chat Eh vabbè bro Però Però Insomma Potrebbero pure affacciarsi qua E fare oh my god Un gamer Bellissimo Con tanti follower Con le tette Gli vado a donare Gli vado a donare È un Perfetto ragazzi Ah Un placement pure Vabbè ma tanti maschi Le possono uscire le tette Non gli succede mica niente Eh Eh Chi l'ha detto Chi l'ha detto Eh lo dico io E allora a posto Mamma mia Se sto ciocarsi Dove Dal cazzo Sì con Michael Jackson Qua sotto Andiamo bene Daniele 86 Grazie mille Ah Comunque state scrivendo tantissimo Che Grazie mille Il calcetto ragazzi Vi spiego Il calcetto Preferito zonparlo Ho chiamato un sostituto Ho messo messi In campo Perché Perché dato che domenica sono Ancona Se mi prende una febbre Un raffreddore Capite che il centro commerciale Mi si incula E i fan mi si inculano Luke 60 Da livello 100 a livello 1 Ma si sono contento A me quando ricomincia sono contento Perché mi sprona a ricominciare Quindi Quindi ci sta Ricominciamo La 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 Finca o che perda La la Magarella Chi è? No mi ha sbattuto fuori dalla chat Dark Tia 27 10 euro Cazzo però Ma ero tutti i coglioni Ma mi devo varsi E devo andare aggiornare un'altra volta Ero tutti i coglioni Eh o tutti insieme O no eh Il bomber del web C'è Cicci e Mesuri tutti Tu e tutti sono Pietro Bella Pietro Davide Croletto C'è il grasso e cosa bella Tiene caldo quando fa freddo Eh si Fa un po' da cappotto termico Però A potenna A potenna E che cazzo Mica sono maiale Oh va bene tutto Gli ore gli dici qualcosa Per favore Tu Eh Digli qualcosa Per favore Eh Qualcosa Ma Audio del game C'è la pistola nuova Fa un casino Ragazzi Mi tremano le casse Quando sparo E Quando colpisci un oggetto E gli fai il critico Per lutare Fa un rumore Abnorme Veramente Fa un rumore Pazzesco Ragazzi Eh Quindi devono sistemare Vabbè ci sono le cose a sistemare Iure Vieni qua Iure Iure Vieni qua Cori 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 Rocco Bella cimma Sole abruzzese Sì di dove Non lo so Tgamer Ciao ciccio Mi saluti Bella Mattia04 Cinquero Grazie mille bro E non ce l'ho quello Loser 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 Tu e tu Tu e tu Siete due loser Tu e tu loser Siete Landeletari Ma tu fai a Landeletari Matteo Lanzi Sei un mito ciccio Grazie mille Vincenzo Sonti tre euro ragazzi La sera state cariche La vediamo tutti Dopo vi leggo Andiamo al grazio Lande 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 La merda Che prostace Yuhuu La sera Nove partite Nove wins Ha detto Abbiamo perso Una vittoria Siete partite Vabbè Se sono divertenti Ce sta pure Siete partite Di rage Ah ho capito Proprio De incazzature Davide Croletto Grazie mille bro Quanta gente Quanta gente Casa Casa Dai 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 Tutta gente Che vuole fare 3 kill Casa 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 Dai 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 Io Due sopra No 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 Certo sotto Mi ho preso La cassa nel bagno Ho preso roba ragazzi Ce l'ho Eh Al bagno Sì vai vai Uno è andato giù L'avete ucciso L'avete ucciso Sì Bella francesco Dopo di leggo Sotto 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 Ercatroia Erma ha donato 150 euro Oh mio dio Perdi non è uscito Oddio Porca proia TheGamer Ciao ciccio Mi saluti Bella Oddio Oddio Giuseppe No regà 200 euro Giuseppe Morello No No Fermi Fermi un attimo No regà Fermi un attimo Mirko Questa è la guerra Fermi un attimo Fermi un attimo No Giuseppe Morello Allora Calmi Calmi Cosa Sta succedendo E perché E la guerra Mirko E perché vi siete messi d'accordo Perché questi si sono messi d'accordo Ragazzi Non ci credo che non si sono messi d'accordo È impossibile Dici E fare partire due donazioni così grosse Troppo vicine però Che poi non ho capito Scusa Ah no 150 Ho capito 250 Infatti diciamo 150 e un altro 200 Ma sono Paypal Scusa Paypal Bombadomi che ne ha la testa Capite che uno non è che riesce a giocare Poi tra l'altro vi dico Benvenuti che Comparirete in mille video Su di me Che ricevo le donazioni Ve lo dico perché poi lo fanno Sì sì È pieno già Porca puttana Ok Ok Vediamo questi due ragazzi E li mettiamo tutti e due sulla lavagnetta Per chi mi sembra Dove Ma poi non scrivono niente Non scrivono niente Sì Che è Luke Io nel dubbio faccio il povero Con due euro Allora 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 Paoloschi Esci le tette Lollo Grazie mille Cryplayer Posso dire mio fratello Nico Fenix Grazie mille Sei un mito Alerizzo C'è il professore mio fratello Gianpaolo Una vila partita BNP Saluti tutti i sponsor Ti auguro una stagione 3 ricca di belle partite Vittorie Già abbiamo cominciato benissimo Uca Mert Chi è? Pinguino ha donato un euro Uca Mert Ciao ci diamo A gioco l'altro Voglio scoparti Prima te e poi giochi Eh vabbè E la mala Bella Ciccio Io scemo come sono Ho appena rotto lo schermo del pc E pure lo scaf Ma abbia a me Eh vabbè Dino Ciccio anche tu Sei della Roma come giocatore Oppure non segui il calcio Io non seguo il calcio Francesco Sei un grande Ciccio Tu avrò grazie mille Dark Tia 27 50 euro di giro la prossima volta Ti dono insieme Ma no ma va tranquillo Ma c'è nel senso C'è Cicorre blu Bella Cicci Poi Erma 150 euro Così Giuseppe Morello 200 euro Lo sentivi stasera eh Ma te l'ho detto Sì Calef Conosco due youtuber italiani Che si sono fatti fare Matching Personali Su Forte Per giocare con i fan No impossibile Rocco Tanica 97 Sei un folle Io O quelli che me donano Quelli che me donano Chiaramente Voglio ricaricare questa pagina Caro youtube di merda Va bene Mi fai ricaricare questa pagina Siamo 36.000 spettatori E infatti è quello che volevo vedere Perché mi era rimasto fermo a 27.000 37 Grazie mille ragazzi Lasciate like Io adesso riprovo A giocare Però Mettiamo Erma E Giuseppe Erma 150 Orca troia Allora Dark Tia Se vediamo eh Cioè nel senso E che maschio è più piccolo se vuoi Sì Magari sì Allora era Pammati sera Era Dark Tia 120 Allora Qua se vede Sì O te immagini Dark Tia Dark Tia Allora Dark Tia 120 Sì però pure secondo me Si sono messi d'accordo Ma no no Si sono messi d'accordo Regà Altri 100 euro Erma Bella EtoGamer Oh merda Allora Oggi non si gioca Allora Allora Non c'ho te sicuro Allora L'importante E che se state donando così tanto Voi abbiate i vostri soldi Ok Mi raccomando Ve l'ho detto già di una volta eh Non fate gli stronzi Ok Grazie Shark D'accordo Quindi Abbiamo detto Dark Tia 120 Poi c'è Erma Che sta a 2 piotte 50 Cazzo Erma Potevi fare tutto insieme Che per la prima volta usciva Comunque Grazie Non so che dirti Erma 2 piotte e 50 Quindi Dicono Dark Tia 130 Non 120 Porca troia Aspetta Arriva da 2 a 50 Giuseppe Morello Ma che cazzo Stata a di Ma che inchidava Oddio Ma che cazzo Stata Oddio Oddio Vado mi metti seduto Ma che cazzo Stata a di Energia esferica Oddio Sottissimo Con le mani Verso il cielo Che con un incur Di tutte le mani Mirko è morto In diretta Sì sì Mirko è morto Non lo so Fate voi Ma che cazzo Vabbè io vado Buona serata Stasera ho capito Che non si gioca No no E ora giochiamo Cioè vorrei Però Parliamone Eh ma se Donano così tanto Eh sì Porca Troia Mirko è 40 2000 quasi No no Va bene Brison Grazie mille No regà Non ce sto Capi un caso Mi se sta Fondendo il cervello Regà Cioè Giuseppe Morello Mi ha donato 450 euro Erma 250 E c'è Dark T Che mi hanno detto 130 Sì Quindi Erma Erma Bon Grazie mille Brison Grazie mille Non ci so capi niente Mi sono fuso Regà Aspetta Chi devo mettere come secondo Erma Mi sembra Con 250 euro Erma Ok 250 L'ho messo E poi abbiamo Giuseppe Bella Giacomo Madonna Aspetta Sono confuso Confuso da colpirsi da solo Giuseppe Morello 450 euro Oh my god Unbelievable Unbelievable Sì Aveva detto Mirko Se lo sentiva questa sera Ma fate tutto con il prestigio La telecamera ha cambiato colori Sì Sì Però Giuseppe Morello è troppo grande Mentre a poco Quindi scrivo solo Giuseppe Perché se no Non riesco Vedi come aumentano i spettatori quando c'è Non lo so io Regà Scusate ma 44 mila Pazzesco Pazzesco 44 come iure Poi non scrivono niente Bella Lelle Ben ritrovato Mi ricordo che c'hai di sponsor Me lo ricordo Dio regà Cioè io non so quello che sta dicendo la chat Perché Siete tantissimi Ma Oddio regà Cioè Esatto Viglielo Fatti valere Ma chi sei? A te A te A me Che non hai rimutato Ah Pirro Ok Quindi Matteo Grazie mille Abbiamo Rocco Tanica Sei un folle Ripeto Non io Bella Alessandro Grazie mille Pinguino Ciao ciccio Potresti vedere il mio video dopo la live E dirmi se sono riuscito a farti sorridere Volevo aggiungere anche se sei una bravissima persona Un abbraccio firmato Pinguino Grazie mille Cercherò di vederlo Erma 100 euro Dicendo niente Sergio Sergio Stasera ciccio Alias felix Bur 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 Gun NER Mi raccomando Paragatuti in spalla Altrimenti So cazzi Stasera mi aspetto almeno tre vittorie di fila Eh ma Non lo so Antonio Antonino Bella Delta Antonino Bella ciccio Sono a bestie su fortnite Regà però se ricominciamo con l'altra sera Niccolò Grazie mille Mi spiace Bella Matteo Ok Antonino Bella ciccio Sono a bestie su fortnite Grazie mille Giuseppe Morello 250 euro E non ha detto Niente 43 che ha detto Sare Bella ciccio Un saluto dalla Sicilia Bella Sì regà ma ne che ogni mille Aggiorniamo diretta Che ciasso Bon Ciccio che ne pensi L'ultima skin del passato Passato Ah Ah Perché si è scritto passato Bella bomba Perché è il T9 del cavolo Bella Delta Poi ci sono io che ti dono 5 euro Perché sono povero come la merda Bella cima Va va Grazie mille Ok Penso di poter riandare in game Ok Giuseppe non ti ha detto niente Amico No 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 Non dicono un cavo Quando donano così Non dicono niente Vuol dire che non è finita Che bello La live sta diventando sempre più bella Sì Ok Ok però Io spero sempre Chi dona Abbia le possibilità per farlo Non vi mettete in difficoltà Per donarmi Mi raccomando Più che dirvelo Più e più volte Non so E comunque non so Perché io me lo sentivo stasera Era particolare Era particolare Molto particolare Il merito è perché Il merito è perché Mirko Hai la maglietta di Super Saiyan di 4 livello Può essere sai Bella Nico Grazie mille Benvenuto Solo Checco 44 Ha donato 3 euro Dopo ti leggo Va bene Ha fatto una visione Io Hai visto quanto è figa la sfera Genkidama Eh sì Bellissima Però sarebbe stata meglio la sacca di freezer Sei un folle E poi Poi si possono sempre modificare Non è quello il problema Oh È bello È bello Oh Lui A questo punto mettiamo tutte quante a forma di Dragon Ball No no È chiesto a un canale di Dragon Ball Poi sembra che cogliamo veramente Ninja cazzo Mi metto che i capelli rosa Quelle cose No Tu devi farteli argento Ah Mi capito Eh beh Ho fatto fuori Ripeto Grazie mille Però Cioè Ok Ma cazzo Ma sono arrivate donazioni Pazze Regà Donazioni pazzesche Ma poi non ho capito Sai perché penso Si siano messi d'accordo I maledetti Perché hanno fatto tutte donazioni E non super chat Che figo Che matti Che matti Regà Franci ciao Grazie mille bro Ti aggiungo subito come sponsor Se no dopo me ne dimentico Vai Ragazzi per fuori La vinciamo questa La vinciamo questa Eh se non arriva 800 mila euro I don't know Bella ci stasera Si shoppa Grande E gravity Mi sa che shop Si per forza Cioè State a donare tantissimo Gregorio Ha donato 6 euro Grazie mille Allora io non capisco Perché ci sono Giustamente Dei giorni Dove Arrivano Poche donazioni Giusto giusto E giorni Che cristo dio Che scritchi Oggi non viene neanche No scritchi Ehm Sabri Sarker Oggi Se non gli conviene assolutamente Fasse viva Perché Ehm Provaci Provaci Ho magnum eh Ho una magnum E basta ragazzi Checco vuoi Checco tieni Ho dato quella più forte Che ho eh Bravi dai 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 compagnia rossa Dai Uno è sceso adesso Sta sulla casa davanti a noi Ci siamo? Ci siamo? Ha battuto Dai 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 Ragazzi dai Ma Titer Ciccio per i 250 Guardate super kamehasa Gli altri Eh ma poi possiamo anche Sistemarle ragazzi Io non pensavo Che riuscissimo mai Ad arrivare A una cazzo Di somma del genere Qua raga dai Qua raga dai Stanno dentro casa eh Oh ha battuto Ma quanto lagga Raga dai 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 Sono una cacca Aiuto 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 10 di vita 10 di vita Qua sotto Sotto di noi Sotto di noi Sotto di noi Qua sotto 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 120 Dietro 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 ragazzi Arca troia Dietro di voi Madonna come state messi di merda Se uno mi resta Se uno mi resta Per favore 285 Sta arrivando qualcun altro 240 In pieno Di gente Dai ragazzi Dai dai Ce la possiamo fare Stiamo di merda Ma ce la possiamo fare Ci stanno guardando Ci stanno guardando Eh va bene Madonna quanti Cristiane grazie mille Ok arrivano Occhio raga eh Ok sono una cacca di fiasco Raga Tiè prendetevi qualche benda Poi che cazzo ne so Avete colpi piccoli? No medi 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 Colpi medi Qualcosa Qualcosa Piano terra Sono entrati in due Sì ragazzi Siamo messi di una merda Raga ma tutti quelli Che abbiamo ammazzato Non avevano niente armi Niente Dietro di noi Dietro di noi S S S Dai da s'attacca S'attacca tutti quanti insieme S'attacca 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 Sì sopra Salita Salita sopra Vai Immazzatelo Vai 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 Killalo Killalo Dov'è Dov'è Oh l'ho battuto Giuro eh Dov'è ragazzi Non lo so Ma dove Ah stava qua Stava qua Che com C'è qualcosa per me Yes Ma no Cazzo E' pieno di roba Che no Mamma mia ragazzi Dai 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 Vieni qua Uno l'ho ucciso Arriviamo Jure Un attimo sto prendendo Roba Comunque lagga tantissimo Ve lo dico Lagga il gioco Ok Mamma mia è partita raga Che partita 3 kg con la magnum Non c'ha senso raga eh Che bella la giampa Occhio checco eh Bella Yuri No me ne torno da voi Raga comunque grazie mille Siamo 45 mila Grazie mille Mortacci vostra Grazie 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 Taggatemi su Instagram Ragazzi Quando vedete il record Di visualizzatori di oggi eh Che ne so Adesso che siamo 45 mila Taggatemi Con un bello screen Fatto bene Per favore eh Soul e checco State messi una favola Troppo bene State messi troppo bene Ma non è che io te siamo messi No però Rispetto a loro Ma io Dieci di vita Ah qua davanti a me ragazzi Sopra la collina Dai proviamoci Sti cazzi C'hai materiali per salire No Però Vai E allora aspettaci Che magari costruiamo Arche 3 Eh Vai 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 Costruite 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 Dai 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 Mamma mia che partita Raga è impossibile Che sopravviviamo È impossibile Anche la safe Eh Mi sono buttati Non lo so Però mi è sembrato di sì Non si può ballare qua Un cartello Lol che figo Guarda Dov'è Dov'è stanno Il cartello è qua No I nemici Però non li vedo Sarà in sotto Che ne serve Ti sono buttati da là Sono caduti Voglio vedere se c'è il loot Ragazzi No non vedo Eccolo loot Lo loot Lo loot Lo loot Lo loot Oh questa me la chiappo Vieni qua Jure C'è parecchia roba ragazzi Però Rischiamo di morire No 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 Rischiamo di morire Via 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 Ci curiamo Dai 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 Bomber Ti ho attaccato Ma non hai messo neanche like Eh ma cazzo Come faccio a metterti like adesso Avete una jump No Ok via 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 ragazzi Dai che un po' di shield Ce l'ho da dare Passo punto E' meglio che mi butto dall'alto E mi interessate Ci rottrenda poi Si pure secondo me Possiamo farlo Appena usciamo dalla safe Ce l'ho pure la roba per voi Tranquilli eh Grazie Mamma mia Che partita Regà Non c'ha senso Regà Non c'ha senso Vi ricordate Vi ricordate quella partita Senza band Là Tutta vita di merda E mi ricordo si Ma questa mi sa che è peggio Eh A voi Allora Davanti a noi L'avete visti eh Un team da quattro Non gli rompete il cazzo Non gli rompete il cazzo Allora tieni due Prendetele Tieni altre due Tieni un'altra di questa Bella Fonsi Eh sì sì Tieni sul Tieni sul Tieni Tieni Pensavo che Dai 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 Team Galassia Vi ricordo che qua davanti Non ce l'ho Io non ho niente del lanciacranate Non so dove possono essere andati Non ne ho Qua davanti a noi Sono 6-5 Sì Sono mai tanto A su test Ecco Sì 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 Eh raga Ma se ci mettiamo in mezzo No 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 Aiutiamo quelli sulla collina E quelli sotto Aiutiamo quelli sotto Comunque l'agga da morire Sparate a tutti adesso Raga che non ho battuto i due Sparate a chiunque Vedete Messa a destra uno È morto Messa che un team è morto No no Sta là sotto ancora Sta là sotto Là Raga garantissimo Dai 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 Venite un po' Pusciamo un po' Pusciamo un po' Eh lo so Lo so ragazzo Lo so Comunque l'agga Qua sopra Sopra la collina Da morire Porca proia Non la manno Desert Aia Ma ha sparato la sopra Raga Aia Carica sopra Eccolo Mamma mia Uno l'ho colpito ragazzi Dai raga dai dai Possiamo uscire Da sta situazione Solo ce la dovresti avere La roba Ho uno swooping Vuoi venire da una mano Eh che faccio Ce la c'è Vieni Ce ne sono Sotto Ma la magna Un leggendaria Ma porca putzera Come cazzo ha fatto Eh io ero morto Tocca a te Eh ma non può Eh ragazzi Peccato Eh ma vi siete mossi malissimo ragazzi Vi siete mossi male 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 Ho costruito solo io raga Cazzo Va bene va bene Però È stata bella Però è stata bella Fabio Z Ha donato 3 euro Grazie Chiudo Armadietto E vediamo C'ho pure questo qua Ve lo vado a mettere Dai proviamoci va Questa era difficile Potevamo giocare meglio Sicuramente Allora vediamo L'ultimo era Delta Che aveva donato Ehm Pa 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 Solo Checco Non Noi con la fusione possiamo donare di questo 3 euro Grazie mille Gregorio 2.500 6 euro Grande ciccio Questi soldi Dei meriti tutti Grazie mille Pinnacoli scendi Eh no Pinnacendi Voglio vedere vittoria dopo Vittoria mi raccomando Sicalef Bella Lion Sicalef Devo sentire Sì ciccio L'epic game Gli ha permesso Mi piace a me Per se il video Si chiama Stiff E p Tanto iscritto Il canale E' il tuo Employer Con console Ciccio Magari sono stranieri Cristian Bocci 3 euro Bella ci mi saluti Domani una gara Di scherma Eppure sto qui a guardarti Nonostante Ho sonno della madonna Ma vai a dormire Non ho le tette 2 euro Vorrei tanto farti ascoltare La mia band Brazzo Crew Vai ciccio Mena forte Grazie mille Dopo leggo Nicky Nick Dai raga Possiamo farcela Secondo me Stasera Abbiamo problemi Tometo Tometo Ahà Raga Sapete qual è il problema E' che voi Non costruite Cioè Quello che ha costruito Sono stato solo Esclusivamente io ragazzi Io ho costruito un po' Ah è un problema No ragazzi Dovete costruire Su sto gioco Perché dovevamo Prendere l'altezza noi Non ce l'abbiamo fatta Mi sembra un team Raga eh Mi sembra un team Sì Sì vedo un orsetto Che vuole rubarci la roba Occhio solo Occhio solo Adi fra te Adi fra te Comunque questo lag Non ha senso Secondo me Non cammela Non mi so aprire la porta Morite Io ci sto ragazzi Eh Mi hanno messo le luci qua il benzinale Volete un raffico bianco? Tieni Jure Sì Non lo porto Benvenuto No la io non l'ho salutato Grazie mille Arrivo La no Però ci possiamo andare Per la galleria Possiamo andare Sì Nella casa c'è andato con fuoco Non lo so Vincenzo Potete salutarmi tutti del team E ti saluto io Gli altri non è che Possiamo fai saluti ragazzi Dai su Gente Arrivo Arrivo Jure Alla in arma Raffica Occhio Jure Mamma mia Vai avanti Jure So dove è la granata Colpito Eh raga ma è brutta come situazione Colpito Eh mi son fatto parecchio Oh il palò Buono Mettilo Aspetta aspetta Prima uso le bende Non restiamo tutti qua Jure ce l'ho per te pure Andate Usiamo il palò un attimo Io Jure Aspetta Sì ma noi non possiamo rimanere là Quindi Dai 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 Giuseppe Non farti sparare Raga non vorrei dire qualcosa Ma credo di aver visto qualcuno Entrò la casa in mattoni Eh ma comunque dobbiamo Al limite Gli possiamo fare il giro da destra Noi ci stiamo curando Ok ci stiamo curando Lascio la colla Ok grazie mille ragazzi Siamo quasi 45 mila Vi ricordo di lasciare un bel pollicione in su Se vi fate condividere la live Potete fare le donazioni La sponsor Super chat Insomma Qualche cazzo che vi pare Emanuele Filiberto Mena Grazie mille Uh davanti a me ragazzi ci sto provando 330 Va al tempietto E uno non schinnato Ho visto dalla live È incredibile Niente Era uno così Comunque ragazzi Sta laggando L'infinità L'infinità ragazzi Sta laggando È qualcosa di pazzesco Ma pure a voi A me Quando sparate Quando sparate Eh È più che altro Non quando sparo Ma quando luto Bella Giuseppe dice Fai contenta La mia ragazza Franci Eh vabbè Portala qua O se incontriamo Dai sto giocando Sto giocando Sto giocando Vi serve un'arma ragazzi Che ne so Una pistola No Ma se vuoi darmene Una pistola Sì guarda Tieni La lascia da qua Tu non è la Desert Eagle Sì certo Guarda Secondo me poi la diamo a te Eh Healthy gamer Thank you so much bro Thank you Sentite tanto Avete per qui di pompa? Eh no Non ce l'ha proprio il pompa Non credo No No ma è stato sì? No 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 Davanti a noi Dentro al lago ragazzi Non so come beccarli questi Vi dico Spariamo però? Eh no Adesso no Oh guarda lì Non credo che neanche le granate Ci arrivino Non ci arriva Non ci arriva una granata Dai proviamo a farci i cazzi Nossa Magari li flanchiamo da dietro Stavo rompendo alberi Eh Sono bravi Sono bravi Sono bravi Prova a tirare una granata Che dite? No Ci sta un altro dietro Perché ho visto un albero Spariamo A destra Oddio Eccolo eh Sì dietro Se inculiamo questo dietro Se inculiamo questo dietro Non ci sta un solo No Raga qua No ragazzi Vedi che Battuto Di tutti gli alberi Dietro gli alberi Ha buttato il secondo Ok Andiamo Mi servono mediche Ne ho cinque Non è stata con delle pende Qua qua C'è tutto qua Guarda questi La roba Qua pompa roba Ragazzi C'è quello che volete Il cecchino magari Lo vuole Ah vabbè Può giocare anche No no Può giocare Vabbè Dai Giocaci pure tu Stiamo a inizio game Che ti fanno Magari medi No Eh vabbè Stasera so così Dai Mi date i piccoli No Ma li uso Che Ok Allora mi devo prendere Una pistola Già qui Già qui 89 Grazie mille Ho preso Sluco io Ho una jump Ragazzi Andiamo a andarsene Andiamo a andarsene Per di qua Siamo leggermente Messi meglio di prima Però leggermente Giuseppe Franci Riseguo da tanto E' molto felice Sono contento Hai rotto un albero Da verso Ragazzi no Non sono andato a giocare A calcetto Perché Dato che domenica Ho la tappa Dancona Per il mio Firmacopie Avevo il timore Di ammalarmi Perché sta piovendo Quindi non è il caso Là ci sono casse Forse Bella Jacopo Bella Yuri Quali dei tanti Sol Siamo rimasti male Ma ok La safe Se chiude i pedi qua No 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 Non farlo Spacacca qua Quando volete ragazzi Venite Ma nonna Rega Mi sta venendo attacco Dove cacarella Ma dai Tu giuro Mark Del tempo di organizzarmi La facciamo Già ho comprato le gemme Ma sei ricco Eh si Posso aprire Una cassa Pure Che fegno Che fortuna Wow La valentra Ora come ora Non sarebbe Anche sbagliata Pirco Dimmi Non è Grazie amore mio Me l'hai passato L'hai allungato Con l'acqua Eh Passato No Bene Grazie Se muovi È colpa tua Eeeh Ci ci stiamo fanno Di Daniele Barone Grande Ti ama Grazie mille L'urca Truia Ragazzi Vabbè Mi prendo Questo qua Anche se Lo dovrebbe Prendere Sole Questo qua Con la scuola sto bene Eh ma ho trovato Quella grande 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 Che poi qua Hanno pure Faitato Quindi Con la scuola sto messo bene Non hanno lutato del tutto No No Hanno lutato male Hanno lutato Però hanno Faitato qua Gamer 17 Grazie mille Più e due Ce lancia granate Per caso No Prima o poi Ritroveremo Altra versione Per fare un fight No Ecco Andiamo lassù Ci prendiamo L'air drop Che dite Ok Non è che abbiamo Molte scelte No Difatti no Eccoli 150 Davanti a noi Eh bro Non li vedo Magari vanno al tesoro Ah se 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 Al tesoro E' qua E' qua Eccolo Dove portare Ma cristo Ecco che Ma da dove E' da là sopra 150 long Sì lontano Sì lontano Sì lontano Sulla collinetta Dove sta l'albero Elpino Quello Quello grosso Ci stanno a prendere Di mira Sì è vero Capito L'ho preso Ma battano Ah sono quelli di prima Occhio raga Raga Anche a Est Arrivano eh Dal ponte Est Ti dico da est Orco Zio Cavolo Allora Scendere Sto bloccato ragazzi Sto bloccatissimo Iure Sono bloccato Uno si è fatto una scala gigante E' perchè volevene ammazza a me Rompetegli quella scala Sol Checco Ecco Dove sta E' rotta Ragazzi Quando volete Sì Occhio Checco eh Aspetta solo il kit No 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 Sto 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 Ah giusto c'è quello grande Checco Dai a sinistra tua e a destra tua Vieni da noi Ponte ponte No non hai capito Destra tua e a sinistra tua Stai nella merda Arrivano poi Comunque mi ha fatto perchè non ho visto il colpo partire Allagato Terribilmente Combina a salire ancora più su Si stanno fightando a bestia Capitami Aspetta fammi pensare bro Cazzo Allora Quello a 150 Si è fatto il fortino E ci sta a prendere in mira pure lui No vieni Invece sai che facciamo Via Venite Si ma se noi stiamo andando ritirata E' inutile sparare Ci mettiamo in una posizione migliore Comunque l'agga da morire Non capisco Colpi del cieco Non c'erano 10 per me C'erano 12 Ve la posso dare Faccio metà metà per voi magari Io ne ho uno Dai lascio qua Presi presi Grazie Beh che ci sono Questa collinetta qua Non sparate No no non sparate a questo L'hai visti Non sparate a questo Che cazzo è Ti dà la ricompensa per aver trovato la mappa Ma dai Che ecco qua Si si Raccoglio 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 Ah ci abbiamo preoccupato Andiamo Tenti a deserti col che bordo Mio A destra Ha battuto uno Ma quanti hai il drop A destra A destra Occhio pure a sinistra Ragazzi Ragazzi a sinistra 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 Basta Sono morti Sono morti Qua Si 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 Mi stava Mio di marzapane A sinistra Si Sotto Qua ragazzi Qua Ho bisogno della mano Non so chi mi ha colpito Non ho idea di chi mi abbia colpito Ok Ok Ho sentito una balestrata Si arriva una balestra Si cazzi Io ho tre di vita Eccoli il nord nord Avete i shield ragazzi? Si io Allora c'è una slur Quella Oh buono Se volete prenderlo Prendetelo Non è un problema Mi dai i shield Qualcuno? L'ho lasciato là Dove? Qua L'acchi Davanti a noi C'era una nord Se ci avete i piccoli Ne subito Io Io Vieni 480 Non posso Comunque chat Mi sta leggendo tantissimo Dall'altro Siamo quasi 48.000 Mi raccomando Taggatemi ragazzi Su instagram Tattino basso Ciccio gamer 89 Tattino basso Ciccio gamer Tattino basso 89 Eh 345 Ragazzi stanno costruendo Eccoli Gli sto facendo il giro eh Eh non fa niente lo scar ragazzi Vanno sulla collina Eh si si è costruito Se volete ho due jump Eh Io non ho il pompa Cazzo Rola Ho 18 colpi del lanciarazzi Ragazzi eh Io ne ho 6 Però non colpi per il pompa Colpi medi ne hai Sol Tieni colpi del pompa 50 Colpi del pompa Anche a me se ne avete Checco Avete roba Comunque fai danno sopra ragazzi eh Roba cosa Demi razzi Medi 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 Tieni Yure Yure tieni Grazie Grazie Propri per il cerco li abbiamo Vuoi questi No Sì grazie Ah ho visto i video di oggi Andiamo là sopra Con l'impulso Grazie Andiamo sopra ragazzi Fightiamo Forza dai Eh dai C'è una cassa qua dentro Cavolo Cazzo tieni Eh Gol Non è stato a nord Sì Sì confermo Ho colpi per il medio Anch'io Lo vedo è sotto la scala Io sì A 30 Ce n'è uno solo Costruite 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 bene Costruite bene Costruite bene Fate un big fortino Ragazzi occhio No Lo rinforziamo di sotto Cioè come lo vuoi No Eh Costruisci Va bene Siamo contro 4 Secondo me sono divisi Parecchio Yure Yure Ok Chiudo qua eh Io ripeto Ce n'era uno là Ma forse sta dietro l'albero Eccolo Nord-est Nord-est No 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 Nord-est Ti confermo Ce n'è un altro No no Quello dietro l'albero 30 30 30 30 Li vedo Fanno zigulino ziguletto Non so cosa intendi per cosa Bella Nesus Sì Ciao ciccio Sono gradi Ve lo chiede Su forte Secondo te è meglio essere più aggressivo E essere più safe Eh KD È un misto Ok è rotto Eh raga Questo mi fa zigulino ziguletto Eh raga Facca un po' dai Non aspetta Raga Se volete possiamo andare a perdere la partita eh C'è un'altra due jump Gli saltiamo sopra E se lo andiamo in culà eh Però possiamo anche aspettare Dai Aspettiamo Siamo quasi 50.000 Mandatemi gli screen eh Ciccio gamer Trattino basso 89 Ragazzi sempre a 30 Dietro l'albero Dietro la scala Mi sembra che ce ne sono due ma Boh Non vi saprei dire Allora io posso abbattere un pezzo di scala Quale è scala? Quella sopra la collina o quella sotto? Quella è sotto Ah infatti Non so Spito 1 il totto del 06 Uno è preso è preso Dietro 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 Lanca non sciarga Dietro sopra Porca merda Il momento sbagliato Cristo Dio KD grazie mille Ok Dai ragazzi Va bene Va bene Non fa niente Non fa niente A qualcuno dove non culà Sotto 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 Dai stupralo Sopra A destra A destra A destra Sta salendo sulle scale No no più sotto Sotto di te Ma come cazzo fai non vederlo Eccolo Dai due là Attaccate dove sta Sol Tutti quanti Sotto di te Checco vai Attaccate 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 Uno è abbattuto Attaccate Eccolo dai Vai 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 Occhio Aia Oh Che muove e ritorno Nella lobby C'è scritto Solo gamer ha vinto Va bene Non mi sembra che ha vinto solo lui Dai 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 50.704 Ragazzi Mandatemi gli screen Fatemi gli screen Porca troia Tantissimo Grazie mille Benvenuti a tutti Tra l'altro siamo così tanti 51.000 51.000 E poi te pare che a me Dove sappiamo noi Nesus 905 Bella Perché sono morto Ma perché Sembra me Un prelino di carta Sempre a me Sempre a me Mi se devo non culare Dici giustamente a qualcuno Se vuole un culare Vengo un culato Vengo un culato sempre io Sembra giusto Ma no Abbiamo tantissimi ragazzi Grazie mille Benvenuti a tutti Bella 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 Ah fammi vedere le donazioni Ma Allora Nick200 Cicci ti voglio bene Ti seguo tutti i giorni Grazie mille Fonsi Meccanico 3 euro Ciao Cicci Un saluto a me Tucano E Iracondo E Sapo Negro Va bene Vito 97 3 euro Ciao Cicci Saluti a me La mia ragazza Melissa Ed è anche Tutto il tuo team Bella Ciao ragazzi E ragazza E poi E poi Cristo Dio di questo mouse Di merda Eh? Ho sentito mouse Maus Maus Eh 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 Two team Ok c'è Fabio Z Cicci Un forte braccio Bella Emanuele Filiberto Ma quanto cazzo Se brilidici Un tot Pinus 2 euro Bella Cicci Un saluto Dal capanno E Yey Cicci Hai mai pensato di venire a Venezia Anzitutto a Venezia Beh come no Che scherzi Assolutamente si Vai Sapete dove dobbiamo andare Mamma quanta gente Vai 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 Ragazzi si Avevo detto che non c'ero Ma lo ripeto Dato che devo andare Il 25 ad Ancona Ho preferito Non giocare a calcetto O evitare raffreddori Che roba Ma cos'era col paleno? Eh si eh Anche non lo sapevi Non ce l'avevo no Dunque raga Grazie mille Spero che avete lasciato like Grazie mille Se più vado di condividere la live Grazie mille ancora Ora posso far parte di me Porca trovi Ma sono un laner Da parte di me No Come fai la vera Che co No dove Arrivo bro Sto correndo tantissimo Ma proprio tanto Ho battuto uno Quello che ho battuto Ci sta la trappola E non l'ho messa io L'ho messa io? Ah Sono messa io Restalo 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 Ormai hai di kit Si Si Mi ha portato più l'arma Magari Ce l'ho Bello Antonio Checco ci sei con noi? Si Si Parlavo con quello che c'era dentro Se vuoi c'ho una pistola io Eh Pompare Guardami ragazzi Non esagerare Sto messo in merda pure io No No qua a destra Cazzo Bravi Vai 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 Adesso Prendete tutto Certo come Andate sul tetto Andate sul tetto Andate sul tetto Poche chiacchiere sul tetto Dai Eh però cazzo Io le lascia qualcosina pure a me Ho uno scudo in più Non volevo lasciare niente all'altro No sto d'accordo ma c'è sto pure io a mezzo quindi Chi vorrei delle bende se ci stanno Allora Che non le trovo a tutto E un altro Vicino a una macchina rossa 2,57 Bella gap di NBA Grazie mille Grazie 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 20 euro Gentilissimo Sto andando adesso al centro Sì visto Sparate Ok C'è altra gente lì eh Sì sì Valerio ci puoi salutare me la mia squadra O stiamare Non so se conosci Sono di Roma Sei un grande ciccio Ti stimo ciao Grazie mille ragazzi Ciao a tutti Dai possiamo provare a avanzare un pochetto Secondo me va Ci stavano un team da 300 2,200 Sì l'ho visto Avete bende qualcosa del genere No No mi sarei curato C'hai ragione Stanno fai tanto Per tutto quello che ci sta là che Slurp hai preso tu Ok Sì Andiamo su questa casa Ma li avete visti Sapete aggiornarmi? No Bella Liup Io li avevo visti Che passano per di qua Se li vedete però Eh avverti Qui eh Dove? Ah desertico Questo è dentro la casa qua Ce n'è anche un altro fuori Ha battuto quello fuori? Dentro Orca puttana Che botto Via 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 dal cazzo Via dal cazzo Cadaveri Infatti ecco Sol occhio eh È in vantaggio decisamente lui No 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 Via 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 Sol rianima il ghecco Vai sotto la scala Rianima il ghecco Rianima me Zitti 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 Dove essere Porca merda Lo sapevo io Vabbè Ecco Due porco Ti ammazzo Ma perché? Ma perché solo? Zitti Zitti Per favore Zitti per favore Zitti per favore Yure no Yure veni qua da me E costruisciti Non ha senso quello che stai facendo Si sono rianimati Sono in due Yure Te lo dico eh Un orsetto è quello che ci ha rotto il culo Allora Stanno dentro casa ragazzi Occhio che state messi Veramente una merda Tutti quanti eh Ebbè ma è normale Perché vuole che gli andiamo dentro Bene Ottimo Ha preso me Occhio che co Ho aiutato a merda Eh lo so Anche lui eh Però Sono sotto rinchiuse Sì Alcuno ne ha? No Eh Non c'è nessuno Deve spaccarli sotto Oh no Oh no Sto facendo Sto facendo Sto facendo Ho una battuta Sto facendo Oh E' me l'ho Torchiazzo E mori Vaffanculo Va Però ditelo Sono una cosa Ma ve lo vedo io Cioè Ditelo quando ho spaccato Mi avete fatto Cade come un polletto Ho spaccato io Ma andava bene così Qualcuno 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 me serviva Come Eh certo Non è che tante volte C'è un falò Perché sta Pai arriva una safe Che ci squaglierà La vita Ragazzi Ragazzi No Ho dentro Adesso Raga Dobbiamo correre Dobbiamo correre A prescindere Dobbiamo correre Via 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 Dritto per dritto Dai Mamma mia Arriva Non me voglio girare Non me voglio girare Ho lanciato le cuffie Un'altra volta Non ce la faremo mai No Non ce la faremo ragazzi Ma ho voluto bene Ci abbiamo provato un'altra volta Sette kill Porca puttana Eh Via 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 Ti prego Sol Spingi la safe Indietro Non ti sento spingere Sol Probabilmente No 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 Me la fido Oh cazzo Prospero ho trovato 75 euro Ma cristo dio ragazzi 35 euro Mamma 75 Bella Prospero Dopo ti leggo eh Mo mi sa che parte Leonida Porca puttana Sì Tra pochissimo ti leggo Prospero Porca cazzoccola Regà Grazie Prospero Comunque sì Mi fa piacere essere tornato Guarda qua dentro Mi covede C'è da Una cosa Mi ha detto Mamma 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 Oddio ragazzi Mi sa che ce fa male Ce fa male Ci fa male Regà mi sa che ci fa male Dov'è Non la vedo Cristo dio Dov'è No non c'è ragazzi Non c'è No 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 Non ce la meritiamo la morte qua Qua la morte non ce la meritiamo Andate dentro Dovemo andare dentro Regà Guarda là sotto Regà Ho voluto bene Una cifra Ve l'ho voluto Regà Non hai capito Ci becca Comunque Madonna mia ragazzi Abbiamo forse Forse ad arrivare Con un po' Di vita Oddio raga C'è un team Ve lo dico C'è un team C'è un team C'è un team C'è un team Questo lo prendo Via Che c'abbiamo Come si fatta che c'ho Dentro casa Ah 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 Sono fuori KD grazie mille Allora raga Con un po' Di intelligenza Mi sto curando Jure c'ho bende Tieni chi Venite da me ragazzi Che c'ho qualche benda Eh come faccio Non c'ho materiali E rompi Col cazzo Dai vengono te Vengono te Vengono te Vieni vieni Che c'ho Tieni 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 Allora mi sistemo Un attimo Due A me stavamo Dei colpimenti Perché non ho tre Colpimenti Tieni zi Ce n'ho pochi Eh Andiamo ragazzi Dai Se li prendiamo Da dietro Forse un minimo Ma li dobbiamo Prendere da dietro Bene Regà Eh Eccoli Eh Sparate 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 Occhio sopra Eh Occhio sopra Sì sì Porca me Pieno ragazzi Pieno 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 Ok Eh c'è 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 Ci sono 5 shieldini Eh, mi servono shieldini Venite qua sotto Bella KD, grazie mille Vai, vai, vai ragazzi Ci abbiamo poco tempo Oddio la safe Ragazzi, no, siamo morti Shieldini, shieldini, shieldini A me medi Raga, dobbiamo andare Ragazzi, come va, dobbiamo andare Se no perdiamo Mi sparano ancora Porca la puttana La loro madosca Questi coglioni del cazzo Ragazzi, c'è uno che non mi fa Salire assolutamente C'è un altro Prendete medikit Prendete medikit Prendete medikit Vai, vai, vai Qua c'è un altro medikit Dai, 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 dai Eh, non so Eh, che come dispiace Yure, c'hai band C'ho un kit Eh, dai, proviamoci Che cazzo ti fa Io c'ho un kit Solo, c'ho un kit Eh Eh, però Ragazzi, io non ho Tira subito, mi spiace Sì, vai Io non ho roba per costruire Yure Eh, a un certo punto La finisco anch'io Non ne ho tante Oh, raga, ci abbiamo provato Che cazzo devi fare Più che provacce Nessuno c'ha jump Zero, eh Che quella ci salvava la vita Yure Se no Ti devi sacrificare Eh, soul Eh, Yure Per cosa? Eh, mi devi dar il medikit Devi morire Dammi il medikit Eh, lo so, zi Vai, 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 vai Che devi fare, Yure Mi dispiace, zi, ma C'ha senso, se no Yure Sol, come stai messo, tu? Eh, per cosa? Che c'hai? Come stai messo, in generale? Eh, eh M4 blu Pomba viola Magnum dorata No, no, no Medikit, come stai? Niente Sei morto Passami i materiali Materiali, tutti Tutti, tutti i materiali Tutti È poco, non ho niente Fai niente Vammo riammazzato Sei morto, tanto Eh, sei morto, zi Che devo fare? Non gli vuoi colpi? Non gli vuoi colpi No, no, eh Ma se mi fermo ancora Sai quando cazzo esco Tasta safe Raga, mi dispiace Ma è così Siamo Ma sono morto pure io, eh Non è che devo fare niente Non ce la fanno Non ce la facciamo Non ho 360 colpi Eh Vai Vai Mirko Eh, ragazzi ci provo Mirko Mi dispiace Mi dispiace una cifra Mi dispiace una cifra Mi dispiace una cifra Dove scappi? Davanti a me c'è un team Ma dove cazzo vuoi che scappo? Raga Chat Finatevi Era l'unico moto Intanto siamo quasi 52 mila Grazie mille Non me lo meritavo Lo so Lo so Lo so Lo so Lo so Solo Qua nessuno se lo meritava Guarda, sarò là davanti No, andiamo a te Il brocchie devi correre Porca troia Eh, ma questa è lenta Ma dovrebbe anche bene Capito? Raga, non c'ho il cecchino Non c'ho niente, ragazzi Porta l'anello 53 mila Raga, calcolate che Non ce l'avrebbero fatta Cioè, Jure non ce l'avrebbe mai fatta Ma mai Non Non era fattibile proprio Ma non c'ho materiali, ragazzi Ho perso comunque Va bene Le morti non cantano Esatto Perché fanno Mamma mia, ragazzi Sta per ripartire Mamma mia, ragazzi Eh, li vedo Guarda, guarda Saltano Raga, il problema È che io non ho armi Ho un pompa bianco E ho il tre colpi Ho dovuto lasciare pure il cecchino Cioè, rega Non voglio dire Lasciamo il pompa viola Eh Bru Ormai è andata Comunque, questo è sacrificio di squadra, ragazzi Tanto, quasi 54 mila persone Beh, ma abbiamo Ho battuto il record Non lo so Eh, ma siete di sì, sai No, 54 mila è il record Eh, siamo 55 Ma non abbiamo battuto il record Fate gli screen, eh Poi taggatemi, eh Quella marra Che vuoi? Poi ragazzi Magari il sacrificio è stato in vano Perché crepo pure io come un cojone, eh Cosa molto probabile Nooo, non posso, non posso, non posso, non posso Scherzi Ma tu spero un colpo e ti nascondi Ma che cazzo dici? No, no Sparo un colpo e moro Stai il cecchino tu Cioè, o me devo buttare, ca Che non avete neanche idea Ti vai dietro? Loro credono che... Ah, però stanno lì a fare da proprio Un'ora Guarda là, guarda là Fuggi, fuggi Orca merda mia Ooooo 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 Mozione Un colpo che ammazzano, eh? Sì, lo so, sì Ma è un cacciatore che mi sta sparando Esatto Giù mangi Zitti un attimo, zitti un attimo Zitti, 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 zitti Eh, oh Erano troppi Non ci ho avuto riflessi dei costruiti Caccio Eh, Prospero, la stavo usando la tattica In quei momenti è difficile, capito? Eh, però dovevo, però ce ne avevo Tre che mi sparavano dietro Tre che mi sparavano chi riesce Pur io dovevo ammazzare quello qui Allora Prospero Sono tornato merdi Ciao ciccio, che ne dici di fare un paio di partite con Wizard Che è uno dei giocatori più forti E batte il record del kill in duo Il record mondiale di 52 kill rispettivamente 27-25 Ma quando c'ho tempo, volentieri KDNBA 10 euro KDNBA 5 euro Prospero 3 euro Questa era difficile ma non impossibile Tra l'altro quasi 56.000 persone Grazie mille Fate gli iscritti e taggatemi J J J J Era l'ultimo ad aver donato Eh Facciana Faccia nera Triangolare Dai con la prima vittoria Teo Ciao ciccio Lo ringraziati perché grazie a te ho deciso di operarmi E sono tre settimane che ho fatto la zivica Stratto mi Meno 15 chili Sta una favola Grande zio So contento per te Rocco Siffredi Salve sono il signor Rocco Vorrei chiedere per quanto costa fare un video porno con la madre di Checco Ma penso sia gratis Lollo Ciao ciccio Sono un tuo grande fan Vuole diventare un play che lo mette Grazie mille per 10 euro Gratis Gratis Mamma di Checco Che lei si diverte Esatto Quando ti incontro Ti dà una botta in testa Ci devi arrivare prima Poi te lo ricordo Tranquillo Prospero La lavagnetta Prospero Ma che vuoi Anna Guarda là 130 250 450 Prospero C'è Te ce potrei pure mettere Ma Insomma È una bella donazione Comunque Mo vediamo Dai Comunque raga Potevo giocarmela meglio prima Se costruivo Era tanta roba Ma non c'hai neanche il cecchino No purtroppo no Snottissimo Però è stata una bellissima partita Bella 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 Eh ma Dovevo essere più forte La prossima volta Devo costruire Assolutamente Ma magari la prossima volta Non ci sacrifichi Ma era per far Ragazzi Se io non mi dava il medic Io non uscivo No perché tu sei il leader Allora hai detto Che noi non siamo Abbastanza Importanti Se io non mi dava il medic Io non uscivo dalla safe Sì Con le mie armi Sì E il mio medic Certo Ragazzi Qua in casa C'è tanta gente Prepotenza Bravo Vedi Bella pistola del cazzo Prendi prendi e spara Dai Tuttosto C'è uno Ma è disarmato Entrava dentro la camera Oh Oh Sì Sono due Sotto Aiuto Abbattuti due Circo sotto Mazzini Qua sopra Qua sopra Tu mi chiami Solo Qua sotto Trappola è nostra Sì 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 C'ho 14 di vita Scusa Occhio che c'è Io c'ho Bende Eccolo Freccia qua Dove? Qua Davanti Scusami 30 Sì Io trono Deve ruotare bene Quella casa Aia Gli ho 10 di vita Vai sul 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 Dai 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 E qua dietro mi Sì Hai visto? Di troia Sì Si Gli ha sparato il 860 Sul Tieni sul Aia No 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 OS Qua Jure Mi attacca da sinistra Non ho armi Eccolo Sento Eh Sì Cazzo Dietro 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 Ok Madonna Vedo Ma le guardie Verticole Forte Ragazzi Ho Ho Cinque Medi Anche quelli Ma la casa mi sa che non abbiamo fita l'utà Ma guarda non lo so io ho visto gente morire malissimo Tipo Tutti Tipo tutti Tipo checco Mamma mia ragazzi No c'è gente Dove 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 bro Qua qua sopra il coso rosso Ok Sto arrivando Sopra di te Figlio di puttana Figlio di puttana Figlio di puttana Ho finito le armi Se non avevo salvato il culo Crizzo Santissimo Va bene Va bene Gioco di merda Però Cazzo Iure Mannaggia Puttana Solo in tutto questo I colpi medi 18 Buono No i piccoli No i piccoli ne ho 54 Sparo come ne hanno dannato Vabbè Eh niente So partite belle cazza Cazzute Regà Eh Eh So partite proprio Cagliarde Cagliarde Faccio un promemoria Con Desert Eagle Non è per i fight Col boom Qui c'è la cassa Dove Prendi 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 Scudo Scudo No Col cazzo Bende Caro amico Bende Raga Siamo 45.000 E non sento Sponsor Sponsor E' strano però Come cosa Cazzo Sponsor Sono figata Non va a vedere Il tempio Sento qualcuno Mi chiede Ok Stavo colpito Ma più di tanto Ecco Allora Ci sparano da nord Dalle case Rottemi Uno col cecchino Multi Ok Eh Sol Vieni qua Vieni qua Sol Eccolo Riva Bravo Che bello Che bello Che si vede Negli alberi Che una mano Mazzola Io ho tirato Una botta Quello Ancora Sappiagne Salva Mwè Mwè E bendecelo Ok Mamma mia Non avevi Sfleshato Uno qua fuori Raga Uh Bello Sì Però se il gioco Del cazzo Mi regalasse Uno shield Uh qua davanti Cazzo E qua c'è il cecchino E pompa blu A sinistra Pompa blu A sinistra Cuore Della boschetta Mamma mia Quanto ha pianto Quello Raga Una cifra Proprio troppo Raga Altro grazie Ancora a tutti Che state qua Guardare la live Insieme a noi Intanto C'ho 8 kill Dai Il gioco Del cazzo Va va Ah almeno Una gioia Solo vieni qua Cioè niente Ed è incredibile Però Meglio di niente Sono molto male Pure io Ho una jump Se serve Vuoi la magna E mi vuoi? No ma Ficco un culo No no Ti servono medi? Ne ho 18 Sì Tieni Uh ne erano tanti Prospero Usa la tattica Del pulcino La lavagnetta Siamo abbastanza Gli sponsor No Per carità Avete fatto 14 sponsor Stasera Però Vista la situazione Pensavo che Cioè Oltre a quasi 1000 euro Di donazioni Pensavo qualche sponsor In più Perché comunque Io lavoro molto Per fare gli sponsor Però so che è un concetto Però so che è un concetto che su youtube Non Italia No Ma Niente no Perché su twitch Mi è arrivata una freccia Sol Sono abbastanza convinto Chat Confermate Vai dai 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 no no Diciamo di no Tra l'altro da una parte mi sei bloccata la chat Baffanculo youtube Perché sta andando veloce No no perché fa schifo youtube ecco perché Qua è tutto l'ultimo No no qua no A meno che non si apri in questo momento la cassa da sola Ok Ah ti tirò Senti se mi arriva una cecchinata qua dentro non ce credo Ah Cristo santissimo Mo piruri Andiamo a vedere qua il gass Dai Che gass Eh qua la stazione Vicino alla casa Ah parla bene perché non avevo capito Non so bene Vedo della casa tu vedi a destra Si si Turb Lo bevo io Si bevi bevi Uh Questa la bevo io Caracca Mr. Daniel Bella Daniel Grazie mille Ehi Dani Altro medikit Sol Però tanto tu stai a posto Quindi vengo io Qua ci stanno altre casse Ok Cazzo prima sono stato stupido Potevo costruire Che coglione regà Ma era un mannaggia Un ultimo pantano Ti sei ripensato ancora Si si perché potevo giocare molto meglio So giocare meglio di così come ho giocato prima So giocare molto meglio di così Senti io la pistola la butto e prendo le bende Potevo giocare molto meglio Ho giocato con la paura E me sono culato Qui sono stati Giacomo e Manuel Grazie mille Si qua penso proprio di si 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 Guarda che ancora siamo tantissimi Quanti materiali hai? 183 e 165 Eh devi lutare meglio Arca non scrivere in caps Ho la sponsor Siamo ancora tantissimi Sol non capisco proprio Guarda Torno subito eh Vai vai Poi qua davanti c'è anche il granchio Se è per quello Si si Quella ci deve andare a fare una missione Di andare dal lama Dal granchio E dalla volpe Eh si Io l'abbiamo fatta oggi Vai troppo qua davanti È un po' rischioso prenderlo eh Però Opzioni Bella Carmine 164 Grazie mille Benvenuto Io Penso che c'era la merda dentro questo Una fortuna a trovare la roba là Bro qua ce la dobbiamo giocare un po' di safe Perché ancora sono tantissimi E non mi spiego sta cosa Sinceramente Questo magari se non lo rompevo era meglio Vieni vieni Hai colpi del cenchino? Ne ho tre No vabbè Fai niente Minchia 16 ancora cazzo Tu con le pietre lassù La mucchiata le avevi mai viste? Quali? Ah non dove? No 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 effettivamente no Vediamo se riusciamo a portarci A casa sta partita ma Solo mi raccomando i materiali Ho 286 adesso di legno Gira e rigira se mi ritorna di qua La sepp è qua Poco vuoi farci Io non vedo Va bene Va bene che sto facendo un giro particolare Sì ci stiamo circonnavigando La 6 Sì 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 È fatto chiaramente apposta Però Guarda quanta roba Ti ricordo che ho una jump Vabbè indirizzo al drop Quando ci sono bende Io le vorrei prendere Sì sì ma preferisco prenderle Dici qua sotto è stato lootato? No Allora io prendo i shieldini Dato che tu ce le bende È fatto una scurecetta A chi può interessare Non direi che cosa si fa le sentire Eh sì Guardami Io mi sento una cerchinata dietro Pam Dici eh? Qui ci siamo stati noi Abbiamo fightato Qui c'è sta l'air drop Sì ma Eh eccoli davanti a noi Capito zì? Ok Davanti a noi Preciso la coordinata Qua 30 Ok Oltre la collina Oltre la montagna Oppure dentro Eccoli proprio qua Proprio qua Occhio eh Ecco C'è un altro eh Capito c'è un altro? Non so dove ma Tento qualcuno camminare Mi Ah forse sei tu forse Bene gioco Ecco l'ho visto Mi è qua sotto Ovest E' qua sotto E' qua sotto Sì no no Ma sta davanti a noi Ovest A 285 Io lo vedo 262 Era su 2 Era bianco Sì ok Allora lo stesso Allora lo stesso Ora si sta Sparando i cilini Probabilmente No no Sta più Pari pari Lo so Vedi Sta qua sotto eh Dietro sol Te lo dico Occhio eh Poi ci fanno una gancata Di quelle bestiali Se vuoi ho la jump Te lo ripeto Quante volte vuoi eh Ok ok ho capito Sei tu che stai costruendo le piramidi? No Dai sali Porco 2 sali Lo vedo No Non lo vedo più Dove Sono 2 Aspettate una volta Abbiamo la jump Via Vieni A destra nostra L'hai visti eh A sinistra nostra Scusami Sopra Li vedi sopra In alto in alto in alto Nel cielo Guarda un po' Ah si li vedo Li vedo Ok Siamo cascata? Si Oddio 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 Vado a fanculo Cosa Cosa Probabilmente È usata la jump Se n'è andato 3.30 Verso il drop Davanti a noi Sì sì Granate Sol riesce a darmi una mano Nozzi Eh shot Pazzo Namo, namo vieni Due abbattuti Quello scudo io no Come va va Eh cazzo me lo potete dire che tu lo davo Sol non attaccare Eh sto nella merda cazzo Bravo Sol aspetta io sto nella merda eh Sto veramente nella merda Sol Da me Sol qua da me Fammi un po' di fuoco Ucciso Bravo perfetto bravissimo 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 Qua sotto è pieno di roba Però non so quanta roba Mi scomposto Dai avevano risolto sto bug Ce l'ho ce l'ho ce l'ho C'è io qua sto lutando altra roba No non hai capito Mi ha Ho uno slot vuoto Che non mi Non mi può prendere roba E ho Bella zizzo Poca di vita Siamo contro sei Davanti a noi l'ho visto uno Qualcosa per curarci Io bende Tieni tieni solo scusami Tieni questo E questo Dai ci abbiamo pochissima vita C'è tempo Prendi tutto e vieni qua Eh non posso prendere tutto Fai niente Pazzo Arrivata la casa Grazie mille Cazzo Vada non sono riuscito ad abbattermi per pochissimo Per pochissimo Prende quattro cose Prende Portacci sua Iure ci sei Iure ci sei? Iure Ok Merda Abbiamo risolto il problema che non ci sarà uno slot vuoto Alessio giusti Neuro grande c'è bella grazie Carbonio Mi è scomparso il cecchino Mi è scomparso Amen Hanno fatto una magia con te Magia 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 Orca puttana ragazzi C'eravamo quasi pure per vincere questa Non era male Non era male Non era male Non era male ragazzi Raga mi raccomando un bel like Se vi va Se vi va A te per sfortuna ti hanno spaccato di sotto Eh No abbiamo giocato bene Abbiamo trovato tre E ho provato a costruire Ma erano tanti Poi Non sono riuscito ad abbatterne mezzo Cristo Dio Cristo Dio Hai creato una granata in bocca Eh Hai capito? Quella puttanata di merda Quella puttana di merda Che rosicata raga Una granata a bucio di culo Guarda Quella maggior parte delle volte Voglio io così A culo Tu pensi che prima le granate facevano il critico Eh Ah è vero Quanto tolgo? 75 75 No In un periodo Avrebbe dovuto dire 100 Raga sta granata in faccia Un dolore Raga mi sembra nessuno da noi No io ne vedo qualcuno dietro Io Io Sì li vedo però non so se scendono qua Sì scendono qua Sono rai via Sopra dove? Sopra al coso nero Eh no non te la faccio prendere Non riesco a spaccarla Sopra al coso nero Sopra al coso nero Sopra al coso nero Scendi scendi Stai infame Non c'ho niente Ah ma il maledetto Bastardo Ma dai 90 Io ho torto Raga Io ho torto 90 Torto 90 Stai da te sul Dai Sopra al coso nero Sopra al coso nero Che cattiveria Che cattiveria Che cattiveria Che cattiveria Che cattiveria No oggi l'abbiamo vinte Mi sembra due se non sbaglio Mi sembra due vinte Abbiamo fatto delle belle partite Sto soddisfatto io A crea anarchici Non male Non male Dai questa me la sento La vinciamo Dai Questa la vinciamo Bella wizard Questa la vinciamo Dai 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 Mi ricordi lasciare un bel pollicione in su ragazzi eh Casa Sono abbastanza basso io eh Comunque c'è un team Due forse Due team Tutti casa eh Casa Sì sì È solo un culo Ah capisci Mi ricordi di togliere di togliere il cazzo eh Io Occhio raga dentro casa c'è uno eh Occhio dentro casa ragazzi c'è un cavaliere nero eh Bella Samantha Bella Samantha Bella Filippo Grazie Prospero Volete un raffico? 150 fanno casino Lanciano 500 granate Bella il gatto Madonna ma che è oh? Voglio un raffico Che dove sei Eh È un raffico Stai Abbattuto uno Bravo Andiamo ragazzi Andiamo a fare un po' di casino ma Sì Fianile Qua a destra c'è una cassa Però per il momento No Fianile Bella black È pieno ragazzi Almeno tre eh Sì Quelli li stanno curando Ok Si stanno fightando Si Stanno fightando Si Sono in tre Almeno tre almeno Abbattuto uno Ragazzi Ho finito tutto Help Ok Ho sentito una balessa Di chi era? Io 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 Spunto Morca troia Ho finito tutto ragazzi Avete meti? Meti no Anzi Se avete un po' di bomba Io ho 50 Bordello Che bordello Pombaio No Tutti sento C'è solo la prima Se non ti risponde Ok Vincenzo Triolo Grazie mille Benvenuti a tutti ragazzi Fra gli sponsor Ma stiamo andando al motello Oppure Si andiamo anche la Si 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 Ci metti Io prendo strada Che porta in vantaggio E partite ragazzi Ok Ok Non lutto, è perfetto Dragon Spectra, buona scena Mi sono rimasto molto male Eh, l'ho visto Sono rimasto io male per te Io volevo costruire, non me l'ho fatto C'è una pistoletta qua se volete Quando avete i pompi del pompa I pompi Quando avete i pompi del pompa Io ho uno shieldino Ah, tieni solo, io ho uno slurp Solo dove sei? Eccomi, eccomi, tieni Io non riderei Io piangerei, insomma, vince una partita da... Eh, dimmi Capito, che servizietto Checogli è? Ah no Posso prendere quelle? Sì Cos'è mi vuoi dare? Niente, ormai è passato, pensavo fosse più di uno shieldino invece Rainbow esce domani, ragazzi Colpito il pompa se vuoi c'ho qualcosa Ah, ok Ok Lasciali, lasciali Thank you Davanti a noi ragazzi Chi è? Ti ho visto Sarò con il croco? No, no, adesso no No Tanto ci hanno visto, eh Mi sembra che ci hanno visto Probabile pure di nuovo Se sono stati bravi Se sono stati bravi Ci massacrano Perché ci aspettano Eh, lascia perdere adesso Cioè, se sopravviviamo Li prendiamo Lo slurp Se no It's K-O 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 Ok, per fortuna Non ci hanno visto Eccoli qua, eh La vera è Qua sarà un fight Della madonna, ragazzi Ah, mamma mia, veramente Lancia granate? No, no, no Aspetta, aspetta Tantissimo Aia Aia Cosa o cazzo? Uno sta dentro La casa centrale Sparate quando ce n'avete uno Attiro bene bene Ok Granate Abbattuto Oh, che cazzo Che cazzo? No, assolutamente no Non sono tutti, vè? No Almeno non credo Quello che ho battuto io È morto? Aspettiamo Non lo so, non lo so Ecco, vedi Sono infame Da dove stavamo? Da dove stavamo noi? Sì Ho due di crepo Questo dio di crepo Oh, gli scildini E i scildini quanti? Qua lancia granate, Jure Io Medi, ragazzi Se volete Lasciati qua Che qua Sì Vi servono medi? Avete colpito il lancia granate Medi, medi, no Lancia granate, tieni Eh, prendo io il medikit Non è il medikit Prendete le bende Non le buttate 15 Possiamo prendere Quello slurp Che prima Abbiamo dimenticato Dai, non male Non male Non male Non male Quelle granate Mi sono state utilissime Cazzo Soffolato da una parte All'altra Dov'era, Jure? C'era una macchina della pulizia Ma dove? Eccolo, eccolo Sì, sì, sì Perfetto Perfetto Ok Perfect Perfect E come cazzo faccio A volare col razzo Se non ci abbiamo i razzi Ragazzi Cazzo qua a destra Mi sa che sono lottate Là c'è la fabbrica Quella la Eh Più avanti Vicino alla lama Però, no Però è lutto È lutto È lutto È lutto È lutto Sì, sì Probabilmente lo stesso team Che abbiamo ammazzato Sì Come state i materiali ragazzi? Eh La merda 17 260 E 52 Allora Se noi andiamo dentro là Dentro la fabbrica Il metallo lo farmiamo Come le merde ragazzi E vabbè dai Lo farmiamo veramente Regà Da schifo Proprio il metallo Vincenzo Ciao ciccio Bella chi? Piamo a cazzotti Che poi Dio Non è che l'hanno lootata così bene Se proprio Volemo Quanto cazzo è duro sto cosa? Eh Luca Eh O lo faccio con tutti O non lo faccio con nessuno Tutto è duro Non è che l'hanno lo sai No Però Vabbè Io mi sono rotto il cazzo Andiamo E poi c'è Ma la safe è qua Valon Sniper 97 Maurizio Cappello Ti seguo sempre Insieme ai miei figli Grazie Maurizio Salutami i tuoi figli Dagli un abbraccio Wow E quella era la mamma di checco Ogni tanto Ogni tanto Si ricorda che fa Qua Comunque bravo che Vede una scala Ci state sopra Diciamo che non dovrebbe essere velocissima Ma neanche lontissima Ecco i due Il droppo a 110 110 Sono lontanissimi Ah ok Ah mamma mia Adesso sono lontani Forse ne andiamo sopra la montagna E vediamo che cazzo succede Ma che è sto Slurp è qua Sol Allora berrei Bevi bevi Sono tre live Che fai così Proviamo a far volare Presutati anche a me Poi vediamo Guarda che stronzo Fica andava fuori La Faccia del merve Grazie mince Grazie mille Francesco Piopelo Tommaso Guarda Uno sputo Sulle scale Saliva Complimentoni Bella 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 Che voleva Quello Non ho capito Ho fatto Oppure Allagato Sotto di noi ragazzi Vado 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 Abbattuto Tittato Sto scendendo Sto scendendo Ma Cristo Dio Il nostro Signore La pistola è impossibile Col tirano Dalla Vincenzo Vado No Prince Hanno fatto il fortino Ho la granata Balleraina Non spararla Sì che sta dentro lì Sì al fortino Sì mi sembra di sì No uno è fuori Abbattuto uno Grazie che mi costruite davanti Sì infatti Non volevo Vittato Così Mi colpite da lanciare Rilasciate Eccoli qua 4 contro 6 Ho colpi Per Pomp Per giochino E medio Ce l'ho Ce l'ho zi Che dici Me lo sparo Per 18 18 In questo momento Ti direi di no Ok perché siamo 4 contro 3 Eh vabbè Per il momento No no Infatti Per il momento Sono tutto full Ok dai Possiamo farci anche Dei fortini Volendo E vai Vai La volontà Cioè Non ce l'ho Di real Io se lo lendo Qualcuno Qualcuno non ha jump Eccoli Ne vedo uno Uno a 165 Però mi sembra molto da solo In realtà Sotto di noi Sotto di noi Sì Uno in due Che p***o Uno è da solo Occhio a sinistra ragazzi Eh Questo Aveva un'american Qua Occhio a uno cecchino No Sotto dietro A quello grigio Ah Merda Raga ma quello a destra L'avete ammazzato Per caso Uno viene con me Io Eccolo guarda Sta davanti a noi Dai prima pensiamo A questo a destra Ragazzi Che mi sembra pure Stroso Che dici Ci provo Tu resta là Sol Sì sì Andiamo insieme Andiamo insieme Andiamo insieme Oddio Eh però Che c***o Sei da sopra Stai sopra il tutto Infatti Non dovevo farlo Sto a più in materiale Che hanno con me Mi faranno cadere Vaffanculo Struzza Rianimo Aia Eh te sei buttato No no Mi hanno fatto cadere Mi riesco a cadere Oltre alla montagnetta Volevo spiarli Non ci credo Non ci credo Non ci credo Te lo giuro Oddio Sei bloccato Già non c'ha problemi Te lo giuro Sol Ce l'è Jurel C'è medikit No Ok grazie Io scudini Sonnaccio Mi voglio questa Mi voglio questa E questo Questo Che c***o Attacchi al c***o Brutta merda Mi voglio questa Ragazzi Ragazzi loro stanno Là in mezzo Ma vedendo stanno Perché non li vedo Colpi di lancia granate Che ne ho Io 22 Vieni qua 22 22 Jurel Io ti do questi colpi Ma tu la mi devi fare esplodere tutto Tutto Non voglio vedere più niente Là davanti Madonna Veramente Ah eccolo Lo è Venite con me Dai ragazzi Si avanza Si Aia c***o Con gli scudini Si viene da me Occhio le trappole là Dentro questo forte E anche dentro con la sinistra Merda Ho sbagliato io qua Bravo Quel fortino Là bravo Colpito uno L'ultimo L'ultimo Proviamo con la trappola Dai Jure Proviamo con la trappola Ecco me Ecco me Ecco me Trappola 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 Ragazzi qualcuno E qualcuno mi ha chiuso dentro No io ci muoio Sparategli Sparategli Dai Tengo proprio chiuso Dai Ma lui Ah no È vero Ok Perché qualcuno mi ha chiuso dentro Anche il tetto Te l'ho fatto No il tetto l'ho fatto io Ah ok Eh Ah tu siamo quasi 40.000 Grazie mille Guarda Ok ciccio Quando vieni in basilicata Ti aspettiamo Vincenzo Il prima possibile Grazie mille Mamma mia dai C'è la pazza C'è sto estratto di frutta È buonissimo Buonissimo Eh sì È una roba nuova livelli che dite lo faccio aspetta voglio vedere un attimo la chat chat quanti like siamo dimmi po già 47.333 non ho capito allargato 47.350 ragazzi 60 60 mila like e shop 25 livelli 60 mila 60 mila like 13 mila like ci sono grandi e continua così grazie mille barba intanto leggo le donazioni alessio giusti wizard è sempre un piacere guardati bella perché grazie mille samanta 92 bella ciccio seguo tutte le linee senza cuffie ed il limite di supportazione mio compagno cala sempre di più perché ti seguo mentre sta su r6 per farglielo apposta puoi salutarmelo alessandro tanto sei scarso un abbraccio sam e a te a tutta la squadra gassi mille da sam e a te tutta la squadra gassi mille il gatto 97 5 euro bella ci verrai mai a firenze meno raduno ma penso proprio di sì perché no perché no scusate perché no allora siamo arrivati a 60 mila quanto ci vuole dai ragazzi lo so che tanto ci arriviamo quindi vi conosco 53 mila dai dai che ce la facciamo dai cazzo ce la facciamo tutti i like dai tutti i like che potete vai tutti i like che potete adesso è già 4 mila ne abbiamo fatto ma tu che cazzo hai fatto non ho capito dai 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 questi like dai io valgo da 5 mila io ma si ma non sapevo adesso ogni livello landing di radio qual è il by co 25 livelli quanti sono perché tanti soldi piùiggers pensi che hai detto che è dai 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 56 dai 57 mila vi faccio lo sconto vi faccio lo sconto vi faccio dai 57 vi faccio lo sconto vi faccio lo sconto dai ma ci stai facepalm? come emoticon eh si è molto più figa quella la diventiamo amici diventiamo amici dai manca poco domani Mark esce Rainbow 8 dai Art200 dai siamo quasi a 9 eccolo 70 like si 57 mila perfetto vai shop detto 25 livelli quindi 24 25 acquisto boom allora vediamo che c'ho piccone che fa schifo al cazzo e fa veramente schifo lo zaino bianco uh questa è carina un HP ok a più uh bella camminatore lunare low dog vback cosa? ok na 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 uh che bella è quella bella quella bella potremmo metterci almeno una che assomigliava no? eh lo so è un colpo al cuore per me Jure no ma pure per me pure per me metto tutto bianco ma scusa piccone mi fa schifo posso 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 fare una domanda Anzi, una cosa Mancano tre livelli per le skin più belle Eh Non so, mi metto in difficoltà Eh, lo so Io, io lo faremo Sì No, scusate Cioè, lo volevo dire, ma Vediamo dopo, vediamo se dopo arrivano Altri like, vediamo Vediamo Guardate che belle, guarda Vediamo Fare il ballo del robot con la skin del peluche È bellissimo Mettiamo questa Mettiamo questa Vai I campi I barbaci, c'è un grande continuo Grazie mille, Crystal Gaming, 3 euro, grazie mille Ma poi alla fine Prospero, quanto ha donato? Quasi in un centinaio d'ero Mi sembra Eh sì, in circa sì Prospero, dopo ti metto sulla lavagnetta Lei Vabbè, ci metto subito Tipo 100 euro, eh Ha speso intorno tipo 3.500 per 25 livelli Eh, 12.000 V-Buck per poter shoppa tutto Ah sì Ale ale, buonasera, grazie mille per essere tornati Prospero, sono 100 euro in tutto, voglio la lavagna E dopo questa buonanotte che ho finito i soldi nella prepagata Ti ricordo Salve il mondo con la compagnia Ti ho messo sulla lavagnetta, Prospero Dopo tag ti metto su... Su... Instagram Sì, sono sbrilluzzicoso Mamma mia ragazzi, oggi, che roba Porca puttana Oggi si Oggi è la guerra Mamma mia Raga casa eh Anch'io voglio shoppare Mi vado all'albero Quale dei tanti Raga qua qua ci serve una mano qua Arrivo Peste di cazzo Presa la miglietta È danneggiato Niente non ce l'ho fatta Mi spiace Provate a rianimare Non so dov'è Ne vedo uno davanti a lui Sopra sopra vi stai scendendo Scendendo A te è la casa Quanto ha laggato sto stronzo Ho visto ho visto Bello si senta Quanto lagga Tolti vengo eh Ma ha laggato tipo tantissimo Cristo Dio Uno è andato Nel finire rosso Tu bastardo Ho una pozzetta per te Una pozzetta per te Con la mini Io ho un'arma Eh non è un'arma Ce l'ho io Ce l'ho io Le armi Faccio una pistola Una uzzia Raga ce l'ho io Se venite qua ve le do Aspetta che c'è una cazza Davanti a noi Si sparano parecchio M4 e band Il costituito di te C'è una cassa in boschetto Eh 27 27 Mirko ascolta Prendi queste band No Occhio cecchino ragazzi Dai ci abbiamo provato Là c'è una cassa Jure l'hai vista? Si C'è come li prendere Vado a est Dai andiamo tutti insieme Dai Ok Se mi arriva una cacchina Tanta est Qua dentro lagga Come non mai raga L'agga tantissimo Ci siamo ragazzi Dai poi ritorniamo a lutare Dai Sto curando Abbiamo una benda Ci siamo ragazzi Non mi lasciatela solo Per favore Sì sì stiamo arrivando Stanno sotto eh Eccolo eccolo Ok a terra Ce n'è un altro Cecchino quello No vieni No Tu vieni qua E ti ammazzo adesso Dentro Maneggia Aspetto che esce fuori Non ha più armi Ok Un scendino fu fuori C'avevo più colpi piccoli Qua c'è la minigun Avete per caso colpi del cecchino? Cecchino? No sì sei Colpi piccoli Colpi di pompa Zero Colpi di pompa zero C'è un cazzo ragazzi Va bene va bene va bene Almeno ce l'ho A sinistra c'è roba Dai raga cerchiamo di giocarcela bene Scendini qua ragazzi Samanta 101 euro Oddio Samanta Oh cazzo Madonna mia Samanta Mi tocca mettere su una lavagnetta Anche una scendina Porca puttana Porca puttana Samanta Mirko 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 Porca puttana Grazie mille Ma che vi è preso stasera Oh Stasera è la guerra Oh ma regà Ma avete donato tantissimo Stasera Oh Dai non me ne sprecate Vi prego Jure Non me ne sprecate Noi Nord Sulla casa rotta Cazzo Dai Jure Ci faccio le cose per le clip Mannaggia la puttana Voglio giocarci anch'io ogni tanto Ma dai vaffanculo Jure Entro la casa bianca Rotta 31 Ok Aspetta che stavo rompendo il cazzo a Jure Eh davvero Ma dai Jure finiscila Ma che come Che cazzo è Capisco che ci vuoi fare le kill Ma te le tiri sotto Per far prima Guarda me Guarda me Ho sentito muoversi Poi non so Eccolo qui Dov'è Ah proprio così Sì L'altro figlio di gioco L'altro figlio di gioco L'ho visto io Io ho visto solo uno E' morto pure il gioco Io non ho il pompa Io l'ho buono Bendele prendo io Piccoli Eeeh Piccoli No Sfiniti Cioè mai avuti in realtà Ah Comunque è bella Sfinito Sì è figa È figa E' proprio Eeeh Chat Dite qualcosa per fuori a Jure E comunque dicevo Samantha Grazie mille Cioè De una prepotenza Imbarazzante Sì Ti ho visto Queste atomiche così Sì ma non mi aspettavo Sinceramente Dragon Ball Oggi Cioè che partisse La sfera genchita Ma non me l'aspettavo Sincero eh Porca puttana Chat Che botte Davanti a 75 Come on Come on Come on 75 Dai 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 75 Il nemico si trova A 75 Ragazzi 75 Stanno costruendo un boato Quindi mi serve Il vostro aiuto Immagino davanti a noi Io do non schiaffo un faccia Se te muovi Ti piace ormai Jure Quello era un fail Fabio Bella Jure D'avviso Fa un volo Della madonna Ha battuto uno Un altro Abbattuti due Tre Sopra la collina Davanti a noi Sol Ti hai visto Quanto lagga Quanto lagga Non ha senso Cazzo Oddio Dio mi culo Madonna Morivo Sopra qua ragazzi Sopra qua Colpi medi Colpi medi Raga No No Sopra Così Seguite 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 Io ho riscambiato L'M4 A destra ci abbiamo 167 Guarda che scale enorme Ho degli scudini Sta qua ragazzi Lasciali Lasciali Prendolo Dentro lì Non ne ho idea Sto lanciando per Guardalo Eccolo sotto Altri E' pieno E' pieno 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 Zeppo Marca troia Quello Quello Che voglio Arrivano da 67 Piccoli Dove scusate Non li vedo Ragazzi Anche a destra Io l'ho visti Anche a destra Nostra Cazzo Però Tento dietro Perché mi difendo Io l'ho visti Anche qua Sì sì Prima ho visto Che stavano a costruire qua Sparano Da dove? Eh sembri a quella Ah da dietro Ok Vedi Che cosa si è sposta? Allora li vedo A S C'è un cecchino Io Vieni Piccoli Eccoli qua 37 Sono andati verso La casetta di legno Ragazzi davanti a noi Pieno Ok Comunque ci abbiamo A 30 A 30 37 Davanti a noi tre Che cosa volevi? Piccoli Eccolo Il cecchino Si affaccia Faccia di merda Dai Lo vedo Io lo vedo E' raffreddo Battuto C'è un buffella in mezzo Ho fatto un altro Ho finito tutti i colpi Io Vamos Vamos Da dietro Da dietro Da dietro Soprini noi Del nostro vecchio portino Dai devi ritornare a fame Se c'è sotto Ho colpi Qualsiasi colpo Va bene Piccoli Medi Qualsiasi E' così Guarda Che Ecco Eh Sì Sì Andiamo Tirano le frecciate Mi sa pure Dai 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 Ci proviamo Dai Vado da mirto Ok Ok E' qualcun altro No Dove è soul Che c'è sto bordello Sto arrivando ragazzi Abbattuto Morto Bravo Così mi piace Quando gioco Cazzo Così Quando gioco Così mi piace Cazzo Arrivano soul Arrivo ragazzi Mi risento Arrivo ragazzi Manca pochissimo Manca pochissimo Penso 10 secondi Ci sto Porca Un critico Di ciò Va bene Tant'uno Dietro Mi ha battuto Però l'ho uccisi Fatto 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 Rianimo soul Rianimo soul Vai sì Sto qua in copertura Io Però potresti costruire Intorno Te preoccupo Insomma Te preoccupa Ma no Yure Comunque se il pompa Fa ancora 18 di critico In testa Adesso Sistemare anche questo Sette Ho una Ragazzi qua Pozzette Ce l'ho Ce l'ho Dai Adesso Provo ad aprire L'aerotrop Un pavio Non lo voglio O i medi Se vi servono Ce l'ho Che c'è Non scar Qua Pozzette Ragazzi Prendetele Stoccatele Avete Bombe Quelle A impulso No Quelle no Antieroi C'è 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 Se non guardate Da qualche giorno Massimo Una settimana Dedicherò Un video Sul canale Grazie mille Ok Donna Mirko Mi ha fatto Cagare D'osso Devo Cagare Qualcuno E questo albero Che Mi importo Ragazzi 2.77 Sulla casa 2.77 Sulla casa 4 persone Quante 2 2 4 Si viste Dove Ok Viste Mamma Un coglione Io uno L'ho battuto Sono 4 Si Ma sono pieni Di cecchini Pieni di cecchini Rianimalo Rianimalo Sol Con le pozzette Porco Ho 6 pozzette 11 band Ok Contro questi Non ce la facciamo Mi dai le pozzette Poi per fuori solo Sì Le pozzette Che ecco Comunque Non ci sparano Solo loro Non ci sparano Solo loro Dove stanno i piccoli Le pozzette Ragazzi È cazzo La cedella Dai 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 Contro di loro Non ce la facciamo Sono troppi Prendete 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 Bende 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 qua Tieni Ok Ok Vabbè Mi sparano Ma non capisco Chi cazzo Sia Che mi spara È pieno Raga Occhio Come tirate fuori Le capocce Messa tu Sì Sì Non ho messo niente Merda Allora Colpito Sì 255 Sotto le trappole Da dietro Ok Abbattuto Che cazzo Non c'è Che cazzo è andato Che cazzo è andato Allora 250 Si stanno faietando due squadre E poi abbiamo quelli a 287 Che ti hanno abbattuto prima Eccolo là Sta sopra il tetto Si è affacciato da destra Si è avesso Eh ma Portaci Due Ok Con gli assini Se sono ancora fai tanto Merda Questo spera Alla casa Ecco vero guarda Ti ha fatto non so Mettiti un muro davanti No ti preoccupare Sì sì E' che non c'ho la jump Perché no Io c'ho solo tra Non è che c'è una peggio Eh stavo a pensare pure io Preso Non l'ho preso Come è possibile Non ci credo Che vuoi dei piccoli vuoi? Oh Non ci credo Impossibile Non capisco da dove Non capisco Dove poter i cecchino vuoi? No c'è una 14 Per il momento Abbiamo altre 24 Eh mi potrebbero essere Vedi Ma dai Mi è arrivato un colpo Da Sud ovest Sì sì Sud ovest Due Sì sì Tre Sud ovest Eh raga Brutta storia questa Bruttissima storia ragazzi Bruttissima storia Sol Mi dai i colpi del cecchino? Piccoli ce l'hai Mirko Dimmi di sì Eh pochi Vieni Eh Ok Va bene Va bene Ok li vedo Mirko No Attendomi Ce li abbiamo a due dieci Uno sta vicino l'albero Ci sono tre alberi Uno sta là dentro Ti ricordi che ce li abbiamo ancora a destra? Sì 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 Ma un panino diciamo Ok loro gli stanno a fare il panino Ma erda c'hai dei cildini? No Cinque Ce l'ho io Vieni qua da me Vieni qua da me Medikit No band Lascio qua dietro mi Due cildini Porco tu ti massacro Aiutami Ho fatto male pure col bro di adenso Eh La safe vabbè ecco Insomma Quindi ti sparo un po' la minica Là? No Perché con quei pochi colpi che c'hai Poi quelli ricostruiscono velocemente Qua non siamo in safe È un problema raga Sotto di noi Sotto di noi L'ho visto Giuro l'ho visto Bastardo figlio di puttana Sotto questa scala qua Stava qua sotto eh Non vi prendo per culo Ok E l'ho visto Sotto a merda È sceso Sotto tutto Non lì È sul destra Bravo Mirkoli Sotto 31 di scudo Sotto in mezzo alla merda eh Sì È fatto il pettuccio Ok Posto Tre contro uno Sto curando Mi ha falso la pena Perché a un certo punto Mi è mancato il terreno Penso fosse una colonna unita Invece no Abbiamo fatto un mosaico Attio pure stavo cadendo Mamma mia Che botte Dobbiamo andare in safe però Ah tra l'altro mi stanno dicendo giustamente Che ho Il falò Dai venite qua Che poi andiamo Usiamo il falò Dai Che partita Se lo vedete occhio eh Sì c'è Per no Raga voi state con tutte le munizioni State messi bene GG 300 munizioni Ok voglio provare Voglio provare Per forza Sì Era una prima partita era Ma a me frega un cazzo Che vinci la partita Vedi A me sì Non lo vedo ragazzi Ho che sparo un po' Con la minigun Ma io sto vedendo Mazza quanto è piccolo Aspetta Eccolo qua Dove? Eccolo ci sta fuciando Vabbè ci sta Saluto Saluto Ma dai Mirko Ma io lo sento da solo Bellissimo Giugia Giugia Bella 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 Devo aggiungere Samanta 101 euro Una carica De 101 Dov'è? Chi manca? Checco Non voglio giocare più Eh non è ora No Ah è vero Cioè se vuoi giocare Che se no No Poi se no Fai come ti pare No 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 Ovvio No ma arrivo Mi piace adesso Però dimenticato Che l'allargavi Allargavi Allungavi Allargavi Allungavi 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 Allargavi Che roba ragazzi Che roba Che live Che live Bye Fammi vedere Le donation L'ultimo era Il gatto 97 Samanta 101 euro Prospero È stato bello Averti sulla lavagnetta Di nuovo Un abbraccio Da Samanta Bella Samanta Proprio così Semmenano Mala Ciao ciccio Oggi ho visto il tuo video Di circa un anno fa E ho notato Che sei dimagrito tantissimo Non ti vedo Sei migliore Ragazzi Mille Mala Eh sì Sono dimagrito Quasi 85 kg Quindi Però non li da nessuno Eh Si vede Si vede Si vede Si vede Si vede Tengono le fitte al cuore per vedere come l'hanno fatta qua C'è gente, occhio eh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Andiamo i neri, andiamo i neri, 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 neri Sì, quelli è per una checco Bella Massi, grazie mille dopo ti leggo Se volete una pistola, mi raccomando anche due Dammi la pistola Eh, qua c'è l'M4, vieni Ma anche la pistola aiuta Oh, scaracca Tieni Poi c'è una cassa Sì, ma non capisco dove Uff, c'è la pompa buona No, no, l'ho trovata, l'hanno aggiunta qua Messa, presa Ci siamo, io sto armatissimo ragazzi Io pure scaracca Io sto qua davanti a me ragazzi Eh raga Dai qua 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 Ok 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 Ma Copri se vuoi Davanti a noi, davanti a noi, davanti a noi, davanti costruite, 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 costruite Grandi, grandi, grandi Madonna, santissima Mi fate cacare sotto ogni volta Mi fò costruire Eh raga Mi avete fatto cacare sotto Pensavo fossi morto Mi devo fare ancora i danni con le pistole È morto, eh, Jure Mi sono cacato in mano A sinistra nostra c'è un altro cecchino Porca Eh, ho sentito per te, Jure Allora, Francesco Marangia, Storm e Roni, bella Eccoli Che figa adesso che switcha subito con le costruzioni Mi ha fatto un nenscio tremendo quello lì A 165 c'è un altro cecchino, eh No, vabbè, ero full, mi hai portato a 10 Raga, oppure... Esatto, lo stavo vedendo pure io, sì Oh, oh, oh C'è un zingaro? C'è un zingaro, come mi ha rovinato, raga Eh, pure no Qua c'è un zingaro Qui, eh? Vieni con me? Vai, vai, vai Qua, ragazzi Sopra Ok, ce l'ho fatta fare una notte Con i 10 di danno Mi medico Eh, pure a me serve il medico Non mettere l'attento che quello ci guarda dalla collina Ho un po' un ben più Mamma mia, ragazzi Jure, vuoi bende? Ce li ho, ce li ho C'è chi non mi ha veramente, veramente rotti i coglioni Sono stati i coglioni Pure qua sotto, ragazzi, altri, eh Dove, qua sotto? Dove? Eh, l'ho sentito, tipo, qua sotto Ovest Sicuro? No, sicuro no No, è sicuro no Siamo rompiti dall'altra parte Io ho sentito sparare a sud-ovest Andiamo, dai, andiamo, andiamo, andiamo Ah, sono anche sopra la corciona, là, diciamo Sì, sì, sì Ma guarda lì Lo vedo Tiro l'albero Sì, su Stanno scappando Come? E va bene, non posso andare avanti di pistola Ragazzi, in questa casa qua Davanti a noi Io non ho materiali, Cristo è il Signore nostro A sinistra nostra Eccolo, ho visto Ah, raga, io ho finito tutto Tanto Senti dietro, eh Dai, andiamo a provare a prender loro, dai Eccoli, hai visto? Sì, dentro davanti Abbiamo una a sinistra, eh Pure a destra è pieno Pure a destra è pieno È pienissimo, ragazzi Sono in tre, sono in tre Ce la possiamo Ma so il cazzo Eccolo qua Sotto a sinistra Quintato una volta Ti soldi Guardiamo gli altri Qua, qua, qua Ci abbiamo tre a destra, eh Che stanno fightando Eh, raga, porco Due, non so Scusa Qua ne abbiamo ammazzati due o... O no? Due, due, due Ok E' qua davanti a noi, ragazzi Sì, trecento e quattro e cinque Quanti ne mancano altri due Venite, venite, venite Ehm, manca altri due però C'abbiamo Due team che fightano a destra Sì, là Raga, vedo delle scariche Si stanno facendo a 65 Dove sono arrivati? Qua, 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 qua Trecento e quarantacinque Ha battuto uno Ah, ok Battuto un altro C'è un altro, eh C'è un altro Iure sotto Ok, per la sinistra Poi guardiamoli subito a destra Che ci stanno persone Prendi le granate Qua c'è Kino Epico Qua c'è Kino Epico Qua ci stanno Tanti cildini Posso prenderlo? Tanti cildini Sì, sì Tanti cildini Venite qua Kino Epico Ho lasciato l'impulso Dove? Dove mi hai lasciato subito Le cildini Ok Arrivo L'ho preso? Ok Colpi medi? Eh, pochi Pochissimi Allora, lanciarazzi No Medi, tieni sol Te do qualche cosina Lascio qua, eh Tieni sol Te ho dato proprio una carezza Dei colpi, eh Eh, io vorrei prenditi questi Colpite il cecchino in avanzo Eh, ne ho Spero che c'è qualcuno Sette Ho una jump, ragazzi, eh Comunque, eh Nella casa dove stavamo prima noi Sì Eh, ne ho visto uno che ha fatto delle scale C'è anche un airdrop davanti Dai, dai, dai Scusate chat se non vi leggo Ma è proprio un momento critico, eh Cioè, siamo belli Carichi? Sì Belli presi Occhi aperti qui, eh Aveva fatto delle scale A quella grigia Cioè, quella a destra Però non so se ci sta ancora Cosimi qua Maledetto Ragazzi, ho sei test di granate Io comincio a zompare come un coglione adesso Appena ne becco, due, tre Andiamo ma Ricordatevi che ho una jump Qualcuno ha un falò? No Neanche troppo Ok Ragazzi, l'ho scioppato i 25 livelli, eh L'ho scioppato i prima Eh, ma Vogliono L'erba voglio Neanche nel giardino del re L'erba voglio Eh, Giassi, quanti spettatori Ahia Ahia, cazzo Ma che è? Quasi Ok, 66 66 Ok, dai Mi sa nel fortino che abbiamo fatto ne sopra la casa rossa Eh, questo è un attimo L'ho visto, figlio di Troia 75 est Non li vedo assolutamente Vogliamo avvicinare? Sì Dai, dai Aspetta Aspetta Dalimano Ok, stai Io l'ho visto Stai lì sotto, lo vedimi Ok, è noto loro Sì, sì Lui l'ha sentita pure Non ti preoccupa Così stai in paraffa lo stronz Possiamo riandare Alla jump E togli riuscito al cazzo Oh, chi serve? Oni pompa? Oh, no A me razzi No, a me razzi Razzi ce li ho Lascia due qua No, non parlo Io quattro Oh, no Allora, dammene a me L'ho bloccato però io Io ho roba per costruire, ragazzi Sto sempre zero Non capisco come cazzo sia possibile 40, 120 Davanti a noi, ragazzi Venite, venite Sto portando faccia praticamente Sotto di me Ok, viste, viste Stanno salendo, Mipo Stanno salendo E da destra E' pronto Cazzo Arrivo, Jure Tutti morti Tutti morti, dai Spero che avevano dei scili Sì, i scildini stanno qua C'è anche Dove stanno, G? Stanno qui, dove sono io Ma perché non mi ho preso la scarra? E' Jure, esce qualcosa in più per me I scildini, sì, sì, sono sei Vado a prendere la roba di questo altro qua a fianco Ah, bello questo Prendi, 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 prendi Prendi, prendi, prendi Un impulso, no, non la voglio L'impulso ce ne ho sei Eh, qua ce n'è stato un altro Con un cecchino viola singolo Eh, non so dove sei Qua ci sono le granate in pisa Bella Dark Tia Oh, Dark Tia Buonasera Eh, non so dove... Mi dispiace, zi Non so dove sei Ah Quello è Ah, ok Via, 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 via Un impulso non l'ho trovata Quindi non so che dire Ne ho una, ne ho una Eh, ma cazzo, ma dimmelo Questo è stato due ore, no? No, non me la devi dà 255 Ah, ok 255 Stanno facendo le scale per salire sulla Sì Sì Sì, hai visto Mi stai vivendo solo? No Qualcuno ha una jump? No No Materiali, ragazzi Sto sempre una merda Tieni, Jure No, qui sì, sono miei Qua che c'avete scildine? Scildine ne ho due Quando è che c'è scildine? Allora C'è di qua Mirko, ho 300 di mattoni E 300 di rain No, c'ho 500 di Di, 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 di Davanti a noi, sotto, ragazzi Sopra hanno rotto l'albero Ovest, ovest Ovest Sotto di noi Sotto di noi In modo che un cazzotto non faccia Cazzo, cazzo Raga, occhio, mi hanno stuprato Avete Shield Qualcosa Ben Bende Bende ce l'ho io Ma ciao, Bende Mi hanno fatto malissimo, ragazzi Quanto È un palazzo Allora Donna Raga Non possiamo stare là Cioè Così perdiamo È una palazzina Allora Così perdiamo Ce ne andiamo a sinistra, ragazzi Dai Che abbiamo Da Slippod Da Slippod Mortaci, boss Andiamo, andiamo V'ho detto io Ma vaffanculo Stronzo Eh, che co È normale Ma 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 Iure Eh Mirko Non usarle così No, ma adesso C'ha un senso Usarle così Sì, ma non contro gli alleati È vero Cosa Noi mangiarono da dietro Allora Pure 236 Mamma mia Come voglio È brutta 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 Bruttissima Rom Mamma C'era una cassa Qua sopra Poi siamo pure tanti Cazzo Mi sembra di averla vista Cazzo La cassa C'è Ma facciamo una palazzina Come la loro E lancia Tiè Iure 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 Spende Scinde Niente Spendecelo io Eh Continuano A spararmi Sì Ma sono Delle torre gemelle Bella Arukan Bella Ha battuto Uno Due torre gemelle Di mattoni Guardate Si è buttato Mamma mia Ma che è Alla Sì Non stanno Raga Raga Io mi sono fatto Ho fatto sopra Ho fatto Sì Ah ok Avete materiali Perché adesso mi servono Duecento e quattrocento di mattoni Che dici Ti vorrei un cazzo Eh Eh È il massimo Ah vabbè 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 A prezzo A prezzo Pensavo che fossero Ok L'ultimo Ero spaventato un po' Non la sua Siete Eh Sì Sotto di noi Molto lontano Caci tua Ah Trenta Dietro l'albero Ma Hai visto Sto ammazzato Tieni Duecento di mattoni Infatti 3,30 Sì Sotto Eh brutta storia Ragazzi Andiamo Raga andiamoci nel safe Dai È una del tablano? No Ok da destra Ci possono fare il giro dietro Merda Beh cominciamo a scendere Beh scusa Ti ricordo che devo fare Devi fare Avete colpito il cecchino in avanzo? Quattro Quattro E qui di te Raga è pieno Pieno Sì Ce ne stanno Io resce Anche là A quel portino A 300 ci sta Sbrigatevi ragazzi Dai Mi stavo guardando Quelli a Settano Mamma mia Nord ovest Ragazzi Come siamo messi male Pieno di fortini Di rato ho visto Una partita Così eh Qua sopra Mi stai No Ragazzi Ricordatevi adesso ragazzi E io ve lo ricordo sempre Avete colpito il cecchino? Ma cosa? Bella Luca Liberti Sério? Rianimatelo Checco lì ha Sì sì lo rianimo Raga se si chiude la Noi siamo Cadaveri Se si chiude da loro Ma il colpo di cecco che No Ne ho quattro Bella Luca Io ho 19 Bravo Headshot Mi piaciuto Mi stanno pushando Li stanno pushando Quelli a sinistra Da destra Non li toccate? Eh sì Ve l'avevo detto io Eh lo so Nei quelli che sparavamo prima io Ha battuto uno Vai Yule vai vai E' rimasto uno solo Dai dai Eh là Dovremmo andare Lutà Compita il cecchino Laga mi servo Prendi tutto Alla Yule Prendi C'era qualcosa di buono Yule C'è un kit C'è un kit Ah Cristo Dio E mo lo prendo io Ma Eh so L'avevo in pugno Ma come facciamo Hai cosa per costruire? Che roba per costruire? Non c'è uno un cazzo Ecco Yule Cosa? Spudini di dolce Mazzate che sfigato Questo Stanno vedendo lassù? Sì a noi No Altre persone stavano sparando Ma chi è che ci spara a noi? Scusate Ah eccolo Avete colpi medio? Sì Prendi Eh pochi Cazzo Prendi Eh Yule Ti lascio Raga siamo nella merda Che voi non avete idea Non avete idea Allora O usciamo E costruiamo Un cazzo Eh ma Avete i materiali? E basta Però stanno cadendo Quelli di sinistra Quindi Eh so contento ma Allora Questi mo ci scendono Vicino dai pini Sì Uno sta ancora lassù Quindi volendo Potremmo pusharli Perché quelli a sinistra Stanno combattendo Proviamo dai Tanto Eh regà Dai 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 Raga a me mi scopano Lo sapessi a me Ho 30 di vita Che fa Ecco Vieni qua Vieni qua Vieni qua Oddio mio Run Eh raga Puro A sinistra il problema Oh merda Vai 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 Avete Medikit Roba Particolare Le bende Stanno Quastute A me Stanno sopra A me Stanno Ah merda Scusa Allora Ha battuto uno Merda Merda Mazzatelo Gli ho rotto sotto Sei morto No no Juro non è morto Sto mortito Sotto di noi ragazzi E anche Ok Sopra di me Stanno Ah L'ho appena arrestato Qua forza Ah niente Niente Purtroppo Mazzatelo Scesa pure giù Eh Qua Una va Una sta Sole guarda ti sparano anche da destra da là eh Headshot Headshot Ci stanno Vittoria Brandi Mipo Mipo Guardami Mamma mia ragazzi Che partita Porca puttana Non c'è Adesso me vedo io Bello Che partita Ragazzi Fa una merda Mamma mia Che partita Ragazzi No è È stata assurda Ragazzi Assurda Mamma mia Io raga Mi fermo Sì sì va bene Sì sì Bella Luca Liberti Bella Brian Milani Bella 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 Allora Mala Era l'ultimo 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 Ad aver donato Sì Ma sì Dona due volte Cinque euro E due euro Vinceranno i nostri eroi La partita Escheri direi che dopo potresti anche shoppare Dark Tia Sono tornato E Aruquan Buonasera C in ritardo Ragazzi non ho shoppato E comunque ho preso quella roba là Ma la facciaccia vostra Bella Dark Tia Grazie Dark Tia Gentilissimo Apprezzo la vittoria Pure io Sapessi vittoria sofferta Mamma mia Vabbè Bella armadietto Guarda che roba Ragazzi Guarda quanto è bello La facciaccia di checobomba Guarda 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 pure io Come dice A me non li voglio Domani già l'ha comprata Mamma mia Guarda che roba Il peggio delle donne Mirko Tu c'hai un guardarobba gigantesco Hai visto Ma c'ho pure shoppato parecchio E' per quello Eppure loro spendono parecchio Allora dai ragazzi Allora facciamo così Dato che comunque ce la siamo Meritata Partiamo con Usanna Delirio in chat Prima che ve ne andate Grazie mille a tutti Gentilissimi Non so come veramente Come ringraziarvi Questa una live fantastica E vai con Usanna Signori Delirio Sattu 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 Let's get it Sattu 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 I cieli e la terra Oh signore Oh signore Sono pieni di te I cieli e la terra Oh signore Sono pieni di te Oh signore Oh signore Oh signore Berita Grazie Tartia Oh signore Oh Bella Anthony Effective Like Oh signore Is Con Zattu Is che viene nel nome tuo signor Hosanna e Hosanna e Hosanna Cristo Signor Hosanna e Hosanna e Hosanna Cristo Signor E signori oggi anche con il finale qualcosa di incredibile grazie mille Pito che dice complimenti per l'ultima giocata e DarkTia27 notteci notte belli Fernando Manettieri TVB ma non mi fa diventare sponsor come faccio continua così e dai prima o poi mi dai il copyright stonbecille e niente signori grazie mille a tutti per la splendida live avete donato tantissimo la sopra c'è Prospero con 100 euro e niente c'è regà sono 4 e 50 700 800 900 1300 se guarda se sto coglione mi da il copyright 4 5 6 7 8 9 1031 euro di queste donazioni qua regà pazzesco mamma mia ragazzi pazzesco è stato qualcosa poi più tutte quelle che mi sono arrivate gli sponsor grazie che vi devo dire grazie che vi devo dire ragazzi ci vediamo domani con una nuova live domani sul canale con tanta alta roba bella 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 mi voglio un sacco di bene ci vediamo domani buonanotte grazie mod e ciao ciao grazie a te comunque oggi abbiamo fatto delle bellissime partite niente io già mi immagino solo che fa finita di sparare la camera bella Anthony divento pure oltre estinto poi ah ho capito ho capito ma devi vedere come mi si scolpiscono gli addominali quando lo fanno son doye sin doye notte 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 ragazzi fai vedere gli addominali soli hai adesso non ho mangiato ma adesso la tarta Luca dorme ma te la bevi la bevi